pan arëët cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Makuën abuŋ dït ku abuŋ thiëc ca lueel wɔ buk bɛ bɛ tɔc la runda la cï. Panɛn ë gɔl acï bäär ë jam wɔ yek ë bäär ë kööl ë ka riɛk la wai abï jɔl ɣöl wɔɔk awek wɔ wɔ pa biɛc. Kuadul ye nyan ë biöör wɔ ka ye kuɔi dhun nɔm baai buk kuɔi dhun ë kuɔi. Panɛn ë gɔl acï bäär ë jam wɔ yek ë bäär ë kööl ë ka riɛk la wai abï jɔl ɣöl wɔɔk awek wɔ wɔ pa biɛc. Kuadul ye nyan ë biöör wɔ ka ye kuɔi dhun nɔm baai buk kuɔi. Röŋ ajɔk duŋ cäŋ cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk nuan ë lɛny cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk abï lɔk kuɛi cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk abï nuan arëët cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Makuën abuŋ dït ku abuŋ thiëc ca lueel wɔ buk bɛ bɛ tɔc la runda la cï. Panɛn ë gɔl acï bäär ë jam wɔ yek ë bäär ë kööl ë ka riɛk la wai abï jɔl ɣöl wɔɔk awek wɔ wɔ pa biɛc. Kuadul ye nyan ë biöör wɔ ka ye kuɔi dhun nɔm baai buk kuɔi dhun ë kuɔi. Panɛn ë gɔl acï bäär ë jam wɔ yek ë bäär ë kööl ë ka riɛk la wai abï jɔl ɣöl wɔɔk awek wɔ wɔ pa biɛc. It's a boy King Pro. Röŋ ajɔk duŋ cäŋ cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk abï nuan ë lɛny cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk abï lɔk kuɛi cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk abï nuan arëët cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Makuën abuŋ dït ku abuŋ thiëc ca lueel wɔ buk bɛ bɛ tɔc la runda la cï. Panɛn ë gɔl acï bäär ë jam wɔ yek ë bäär ë kööl ë ka riɛk la wai abï jɔl ɣöl wɔɔk awek wɔ wɔ pa biɛc. Kuadul ye nyan ë biöör wɔ ka ye kuɔi dhun nɔm baai buk kuɔi dhun ë kuɔi. Panɛn ë gɔl acï bäär ë jam wɔ yek ë bäär ë kööl ë ka riɛk la wai abï jɔl ɣöl wɔɔk awek wɔ wɔ pa biɛc. Kuadul ye nyan ë biöör wɔ ka ye kuɔi dhun nɔm baai buk kuɔi. Röŋ ajɔk duŋ cäŋ cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk abï nuan ë lɛny cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk abï lɔk kuɛi cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Röŋ ajɔk abï nuan arëët cï wac duŋ cäŋ ë tïŋ ke röŋ aburo. Makuën abuŋ dït ku abuŋ thiëc ca lueel wɔ buk bɛ bɛ tɔc la runda la cï. Panɛn ë gɔl acï bäär ë jam wɔ yek ë bäär ë kööl ë ka riɛk la wai abï jɔl ɣöl wɔɔk awek wɔ wɔ pa biɛc. Kuadul ye nyan ë biöör wɔ ka ye kuɔi dhun nɔm baai buk kuɔi dhun ë kuɔi. Panɛn ë gɔl acï bäär ë jam wɔ yek ë bäär ë kööl ë ka riɛk la wai abï jɔl ɣöl wɔɔk awek wɔ wɔ pa biɛc. Kuadul ye nyan ë biöör wɔ ka ye kuɔi dhun nɔm baai buk kuɔi. Ye wor Malual, yaŋ Malual akanyal dɔm rem gɔl ëbɛ̈në. Kɔc ke wor ajami, yöŋ cï gal tak ë pandi. Ye wor Malual, yaŋ Malual akanyal ka dum gɔl ëbɛ̈në. Kɔc ke wor ajami, yöŋ cï gal tak ë pandi. Ida ajami, yöŋ cï gal tak ë pandi. Kɔc ke wor ajami, yöŋ cï gal tak ë pandi. Runda do ku nyuba gal, ku da ku yara dau. Madu wor jëli ya ko nan wu jami piedan. Runda do ku nyuba gal, ku da ku yara dau. Madu wor jëli ya ko nan wu jami piedan. Ye wor Malual, yaŋ Malual akanyal dɔm rem gɔl ëbɛ̈në. Kɔc ke wor ajami, yöŋ cï gal tak ë pandi. Ye wor Malual, yaŋ Malual akanyal ka dum gɔl ëbɛ̈në. Kɔc ke wor ajami, yöŋ cï gal tak ë pandi. Ida ajami, yöŋ cï gal tak ë pandi. Kɔc ke wor ajami, yöŋ cï gal tak ë pandi. Runda do ku nyuba gal, ku da ku yara dau. Madu wor jëli. bï kɛ̈ny nyan cï liac wën cïn dhor tueŋ. Yen ke cal ŋa jäl cï dhor tueŋ, ye raan liac. Athɔ̈ndït abï thiaak nyan cï liac wën cïn dhor tueŋ. Yen ke cal ŋa jäl cï dhor tueŋ, ye raan liac. Agɔŋdït abï gäm nyan cï liac wën cïn dhor tueŋ. Yen ke cal ŋa jäl cï dhor tueŋ, ye raan liac. Ë Maruɔ̈u, Makädït awël la nhial, ë Maruɔ̈u, wëndït ale kuɔr yïn. Tɔŋdït ayär ku yär, o gäŋ nɔ Pancol Gäräŋ bï diɛɛr yïr wunda. Ë Maruɔ̈u, Makädït awël la nhial, ë Maruɔ̈u, wëndït ale kuɔr yïn. Tɔŋdït ayär ku yär, o gäŋ nɔ Pancol Gäräŋ bï diɛɛr yïr wunda. Ë Maruɔ̈u, Makädït awël la nhial, ë Maruɔ̈u, wëndït ale kuɔr yïn. Tɔŋdït ayär ku yär, o gäŋ nɔ Pancol Gäräŋ bï diɛɛr yïr wunda. Ë Maruɔ̈u, Makädït awël la nhial, ë Maruɔ̈u, wëndït ale kuɔr yïn. Tɔŋdït ayär ku yär, o gäŋ nɔ Pancol Gäräŋ bï diɛɛr yïr. Nyan Agutdau. Man Ayuën Dhiëu, tiŋ wun Atɔŋ Anyaŋui, tiŋ kun nɔm goi, paan yï nyïïr woi bï bɛ̈n thïn. Cuɛɛr ke dhëŋ diɛt dhëŋ ë tiŋ gal diäk, wun cï gal cï dollar. Deŋ Akuën Kuur, cuɛɛr ke dhëŋ diɛt mɛnh a ɣɛɛc Bor, paandït nyïï piny nɔm. Cuɛɛr ke dhëŋ diɛt dhëŋ ë tiŋ gal diäk, wun cï gal cï dollar. We ya ke welcome pan Bor, piɛth ë tiŋ wun aŋu, wun koor kua cï dap koor, ku le gɔk wun koor kua nhiaar rɔt de kuan wɛ̈t tök luel nhiaar jiëŋ. We ya ke welcome pan Bor, piɛth ë tiŋ wun aŋu, wun koor kua cï dap koor, ku le gɔk wun koor kua nhiaar rɔt de kuan wɛ̈t tök luel nhiaar jiëŋ. We ya ke welcome pan Bor, piɛth ë tiŋ wun aŋu, wun koor kua cï dap koor, ku le gɔk wun koor kua nhiaar rɔt de kuan wɛ̈t tök luel nhiaar jiëŋ gal kedhie. Ayuk ayem gal kulin bul nhiaar yöŋ mɛnh gal ke bir wɛ̈r. Thɔn luŋ luel abac thiɛɛr dɔr acïn ke nyaai ku ke dhit ë aye tiam. Na yuk ayem gal kulin bul nhiaar yöŋ mɛnh gal ke bir wɛ̈r. Thɔn luŋ luel abac thiɛɛr dɔr acïn ke nyaai ku ke dhit ë aye tiam. Ya ba me gɔl aya muɔ̈ɔ̈th mɛn biöör ma piɛl ku ma guer wuɔm tuŋ thɔn agut amir. Abany ke yun gɔl abany ke cabap rem ayaŋ aya muɔ̈ɔ̈th. Ma bol wuthir thɔn jɔl apen ma ŋui ku ma lɔŋ akɔl nyɔŋ dhai nyɔk. Ma lɔŋ dhai nyi cap ma dil na kir kuake ayum maror. E yut be ya be bai ro car ben ye ŋa bi yenen ye ŋa bi thuŋ ke ye kuandiɛn ŋony gɔl kuandir yom ben. Aye luel ke jur kor ku yuir ke wuɔdir kum bai riɛr kulum. Na yuk ayem gal kulin bul nhiaar yuk mɛnh gal ke ber wɛr. Thɔn luŋ luel abai thiɛɛr dɔr acïn ke nyaai ku ke dhit ë aye tiam. Na yuk ayem gal kulin bul nhiaar yuk mɛnh gal ke ber wɛr. Thɔn luŋ luel abai thiɛɛr dɔr acïn ke nyaai ku ke dhit ë aye tiam. Ciɛɛŋ piɛth gal ka ŋu pan ŋɛny kuan nhiaar rɔt kuan liɛn nyic mac woŋ nhiaar cïn woŋ riu rɔt cï piööc ka cï gät nhiaar cïn woŋ de yï diɛn piɛth woŋ cɔl yar aye mai gon atɔŋ ye ciɛɛŋ ku piŋ wɛr aye yu bany mac bai cï piööc nyïr ka ŋu man mïth ke nyïr. Ya ba ma dil lo na kir. Athɛk ke ye bana kun mɛn nyan gal man mïth ke nyïr ke dhiau. Ya ke nyïr nhiaar nya jenen dom cie ya. Ku dual duɔn wadhie col many col ma kun jɔk aya moth. Ma ɣɔtiny ma cam de ŋaat teny Jacob wɛ luel bï them röt ma tiɛɛr wuɔm tuŋ ma ca dit gui gui. Idhikiɛl gur pan col aya moth thɔn col ajak ma wet. E nyi thïït wun ak ŋu piɔth bäny muk bäny nöm pan atara ma tiŋ cï dhith bäny. E dhith kuɔl ku ŋen ak ŋu tiŋ cï dhith bäny. E dhith col ku ŋueny ak ŋu tiŋ cï dhith bäny. Dhith kuɔl biör ku ŋɔŋ bär tiŋ cï dhith bäny ke dhiau. Na yök ayem gal kulin bul nhiaar yök mɛnh gal ke ber wɛr. Thɔn luŋ luel abai thiɛɛr dɔr acïn ke nyaai ku ke dhit ë aye tiam. Na yök ayem gal kulin bul nhiaar yök mɛnh gal ke ber wɛr. Thɔn luŋ luel abai thiɛɛr dɔr acïn ke nyaai ku ke dhit ë aye tiam. Welcome pan Bor piɛŋ ke tiŋ wun aŋu wun koor kua cï dap koor ku le gɔk wun koor kua nhiaar rɔt de diäär. Ya bä mi gɔl aya muɔ̈ɔ̈th. Mɛn Biöör Mabiɛn, ku Maguer wuɔm tuŋ thɔn agut amer. Abany ke yuth gɔl, abany ke cabab, rem ayaŋ aya muɔ̈ɔ̈th. Mabol wuthir thɔn jɔl apen maŋui, ku Malöŋ akɔ̈l, nyɔŋ gai nyɔk. Malɔŋ gai nyic cap, madil lon akir, kuake yum marɔr. E yut bɛ ya bï baai rɔt car ben, ye ŋa bï yɛn en, ye ŋa bï thuŋ ke ye kuandiɛn, mɔc gɔl kuandir yuɔm ëbɛ̈n. Aye luel ke jur koor, ku yuir ke wuɔt dït kum baai riɛɛr ku löŋ. Na yök ayɛm gal köl yen bul nhiaar yöŋ bɛ̈n gal ke ber wɛ̈r. Thɔn luŋ lɛɛr abaai thiɛɛr dɔ̈r acïn kë nyaai ku ke dhiëëth aye tiam. Na yök ayɛm gal köl yen bul nhiaar yöŋ bɛ̈n gal ke ber wɛ̈r. Thɔn luŋ lɛɛr abaai thiɛɛr dɔ̈r acïn kë nyaai ku ke dhiëëth aye tiam. Ciɛɛŋ piɛth gal ka ŋu pan ŋɛny kuan nhiaar rɔt kuan diɛt nyic mac woŋ nhiaar cïn woŋ riu rɔt cï piɔ̈i ka cï gät nhiaar cïn woŋ dɛɛi diɛn piɛn woŋ cɔl yar aye mai kon atɔŋ. Ye ciɛɛŋ ku piŋ wɛ̈r aye yök bac mac bac cï piɔ̈i nyïïr ka ŋu man mïth ke nyïïr. Ya bä madil lon akir. Athiak ye bɛ̈n abun mɛn nyan gal man mïth ke nyïïr ke dhiau. Ya ke nyïïr nhiaar nya jenen dom cie yak. Dual don wadhie cɔl many cɔl ma bun jɔk aya muɔ̈th. Ma watiny ma cam de ŋa tɛny jɔ kok wɛl luel bï them rot. Ma tiɛɛr wuɔm tuŋ ma ca dit gui gui. Idhikiɛl kur pan cɔl aya muɔ̈th, thɔn cɔl ajak ma wet. E nyin tiit wun ak ŋök yɔt bäny muk baai nɔm pan atarau ma tiŋ cï dhith bäny. E dhith kuɔl ku ŋen ak ŋök tiŋ cï dhith bäny. E dhith cɔl ku ŋueny ak ŋök tiŋ cï dhith bäny. Dhith kuɔl biör ku ŋɔ̈ŋ bäär tiŋ cï dhith bäny ke dhiau. Na yök ayɛm gal köl yen bul nhiaar yöŋ bɛ̈n gal ke ber wɛ̈r. Thɔn luŋ rëër abaai thiɛɛr dɔ̈r acïn kë nyaai ku ke dhiëëth aye tiam. Na yök ayɛm gal köl yen bul nhiaar yöŋ bɛ̈n gal ke ber wɛ̈r. Thɔn luŋ rëër abaai thiɛɛr dɔ̈r acïn kë nyaai ku ke dhiëëth aye tiam. Magic Production. ye këc, atɔ̈ rem mariɛɛr ke riu, ke ya ɣɔc thɔn wun macek. Alɛ̈k rem jï ni many kuc, ku da jam abiɛn nɔn thiëëk guɔl, rem malual awun kuany kɔrɔr makeny, rem akut maker ajak, wa yen mari nyakudu. Yöŋö ba yök ke raan adït an ë toten ku malik, lɔ rem den ke lɔ ku macar ayör, muɔɔr ë lɔ në madäl. Wala dït anɔŋ kun ke yen, awäc kuɔl gɛ̈rɛŋ atɔ̈. Wunda thiekic atɔ̈ rem mariɛɛr ke riu, ke ya ɣɔc thɔn wun macek. Alɛ̈k rem jï ni many kuc, ku da jam abiɛn nɔn thiëëk guɔl, rem malual awun kuany marɔr makeny, rem akut maker ajak, wa yen mari nyakudu. Yöŋö ba yök ke raan adït an ë toten ku malik, lɔ rem den ke lɔ ku macar ayör, muɔɔr ë lɔ në madäl. Wala dït anɔŋ kun ke yen, awäc kuɔl gɛ̈rɛŋ atɔ̈. Panan ye nɔn lec tɔŋ akɔ̈l amuɔc gɔwa. Wori ke pan dɔŋ ɛn, aca gam agun yï kɔc kë ca kë jur ka kë thon bï kë ma dur nyaŋ lɔ ŋadäl. Deŋ ku aca kë nyaka, nyan ri wai ri bï kɔn ju leu. Nyan luɛl ma luel a luɛl, wën ma jur ma jɔyɛn, nyan ya döl ya. Ku dhuëëŋ acie thok, ma jur ɛŋ nhial piny nin kuɔk, ke wën acie muɔny alec. Akuɔc ë lueel lui raan col nɔm, ke cie këdɛn, ë ka kɔr wany ë mur, ke na ë jat muɔŋ, ke nöm gɛrɛŋ. Rocdɛn, akuany akic, kuakin wɛl mal ë yɔm, akuɔk ke a lui mïth ke, ku nöm bul anhiar bï piath. Yɛmda ë duɔ̈n yï ŋic, cï raan lim wëlic, cï ka ya ya kuɛlɛ, acï kë raan wuliɛn, ku ŋic ya kɔl ë dɔ̈ɔ̈r. Të dun rem a jam bol wa, ë piath ë buɔɔr nyin. Agut kɔc tɔ piny nɔm kedhie, ke daai ë nhiaar cïn yï yök, ku ɣɛɛr an la Nairobi, jɔ pɛn daai yen. Bï rem a nyaŋ jë wa, ë piath ë buɔɔr nyin. Agut kɔc tɔ piny nɔm kedhie, ke daai ë nhiaar cïn yï yök, ku ɣɛɛr an la Kampala, jɔ pɛn daai yen. Bï rem a kuën bul wa, ë piath ë buɔɔr nyin. Agut kɔc tɔ piny nɔm kedhie, ke daai ë nhiaar cïn yï yök, ku ɣɛɛr an la Khartoum, jɔ pɛn daai yen. Bï rem a jöŋ bul wa, ë piath ë buɔɔr nyin. Agut kɔc tɔ piny nɔm kedhie, ke daai ë nhiaar cïn yï yök, ku ɣɛɛr an la Amerika, jɔ pɛn daai yen. Diäär ciɛk ë wun bul wa. Bɛ̈ny yïk loor ë cïn ke yök, yïn amit puɔ̈u, yïn kek daai jam piath kedhie. Aye tïŋ yïn ë thiaak wundïïtda, ë järëër kë ŋɔl ŋö. Yïn kuan mama, nyandu ka buk bɛ piaŋ nya, ku rɔt nɔn ë thiëëny ë mac arɔt. Diäär ciɛk ë wun bul wa. Bɛ̈ny yïk loor ë cïn ke yök, yïn amit puɔ̈u, yïn kek daai jam piath kedhie. Aye tïŋ yïn ë thiaak wundïïtda, ë järëër kë ŋɔl ŋö. Yïn kuan mama, nyandu ka buk bɛ piaŋ nya, ku rɔt nɔn ë thiëëny ë mac arɔt. Wunda thiekic atɔ̈ rem mariɛɛr ke riu, ke ya ɣɔc thɔn wun macek. Alɛ̈k rem jï ni many kuc, ku da jam abiɛn nɔn thiëëk guɔl, rem malual awun kuany marɔr makeny, rem akut maker ajak, wa yen mari nyakudu. Yöŋö ba yök ke raan adït an ë toten ku malik, lɔ rem den ke lɔ ku macar ayör, muɔɔr ë lɔ në madäl. Wala dït anɔŋ kun ke yen, awäc kuɔl gɛ̈rɛŋ atɔ̈. Wunda thiekic atɔ̈ rem mariɛɛr ke riu, ke ya ɣɔc thɔn wun macek. Alɛ̈k rem jï ni many kuc, ku da jam abiɛn nɔn thiëëk guɔl, rem malual awun kuany marɔr makeny, rem akut maker ajak, wa yen mari nyakudu. Yöŋö ba yök ke raan adït an ë toten ku malik, lɔ rem den ke lɔ ku macar ayör, muɔɔr ë lɔ në madäl. dɔŋ akɔ̈l amoc gɔwa. Bor yï ke kuan dɔŋ ɛn, acak gam agut bï kuɔm cï thiaak ë jur ka cï thon bï cï madun nyɛɛŋ lë ŋadun. Deŋ bur acak bï nyakai, nyan rït wä ë rït bï thɔn cï wulëu. Ya luɛɛl man ë ya luɛɛl, wën a col man yɔ yɛn, nyan ya dunya. Ku dhuëëŋ acie thok, ku cu rɛ̈ŋ nhial piny nïn kuɔk, ke wën a nyiëë muɔc alec. Akuɔc cï bɛ luui raan col nɔm, ë cie këdɛn ë ka gɔl ɣany nur, ë daai jat nuɔm cï nɔm gërëm. Rocdɛn kuany akic, wek kun wä mal ë yɔm, akuɔk ke aa luui mïth ke, kun bul anhiar bï piath. Yɛmda ë tɔ̈ nïn, cï raan lëŋ wëlic, cï ka ya ya wɛlɛ, acï kë raan wuliɛn, kun ya kɔl ë dɔ̈ɔ̈dït. Cï dul rem acaŋ bol wa, ë piath ë buɔɔr nyin. Agut kɔ̈k tɔ̈ piny nɔm kedhie, ke daai nhiaar cïn ye yök. Ke raan raan la Nairobi, jɔ kan daai ye. Bï rem anyaŋ jë wa, ë piath ë buɔɔr nyin. Agut kɔ̈k tɔ̈ piny nɔm kedhie, ke daai nhiaar cïn ye yök. Ke raan raan luel la Kampala, jɔ kan daai ye. Bï rem akuën bul wa, ë piath ë buɔɔr nyin. Agut kɔ̈k tɔ̈ piny nɔm kedhie, ke daai nhiaar cïn ye yök. Ke raan raan luel la Khartoum, jɔ kan daai ye. Bï rem ajöŋ bul wa, ë piath ë buɔɔr nyin. Agut kɔ̈k tɔ̈ piny nɔm kedhie, ke daai nhiaar cïn ye yök. Ke raan raan luel la Amerika, jɔ kan daai ye. Diäär ciɛk ë wun bul wa. Lëŋ yï looi cïn ke yök, ke yïn amit puɔ̈u, yïn ke gaac jam cak kedhie. Aye tïŋ yïn ë thiaak wundït dɔm, ë diäär rëër ke ŋɔl ŋö. Yen kuandu mama, nyandu ka buk ke thiaŋ nya, duɔ̈n rɔt piny ë ŋɔc ɔ. Diäär ciɛk ë wun bul wa. Lëŋ yï looi cïn ke yök, ke yïn amit puɔ̈u, yïn ke gaac jam cak kedhie. Aye tïŋ yïn ë thiaak wundït dɔm, ë diäär rëër ke ŋɔl ŋö. Yen kuandu mama, nyandu ka buk ke thiaŋ nya, duɔ̈n rɔt piny ë ŋɔc ɔ. DRC. An, ka röŋ thöŋ Deŋ Luɔl, Anyar Malual. Ol Makuei abï dɔc nuur ku bän kɔc buɔny ë lɔŋ dök biany gɔl ë riääk ku Malual ku Makuany dït diɛm maŋɔ̈diɛn cï dariar wek. Maŋaar aluk diëëc lun ë waat ku lɔ nhaat döl ku Madiɔ̈ŋ raan diɛm raan gɔl teekic ku jäl mïït. Yïn aba dhiël Malual kuɔɔk kë cï kɔc bɛ mat ŋö. Ol Makuei abï dɔc nuur ku bän kɔc buɔny ë lɔŋ dök biany gɔl ë riääk ku Malual ku Makuany dït diɛm maŋɔ̈diɛn cï dariar wek. Maŋaar aluk diëëc lun ë waat ku lɔ nhaat döl ku Madiɔ̈ŋ raan diɛm raan gɔl teekic ku jäl mïït. Yïn aba dhiël Malual kuɔɔk kë cï kɔc bɛ mat ŋö. Ol Makuei abï dɔc nuur ku bän kɔc buɔny ë lɔŋ dök biany gɔl ë riääk ku Malual ku Makuany dït diɛm maŋɔ̈diɛn cï dariar wek. Maŋaar aluk diëëc lun ë waat ku lɔ nhaat döl ku Madiɔ̈ŋ raan diɛm raan gɔl teekic ku jäl mïït. Yïn aba dhiël Malual kuɔɔk kë cï kɔc bɛ mat ŋö. Wek dhëm Deŋ, na dhiaar bɛ̈ny ëmɛɛr ayïn jɔ bɛ̈l. An tïn Mabil wä ku buk mat ë thoŋ döŋ Marial. Wek dhëm Deŋ, na dhiaar bɛ̈ny ëmɛɛr ayïn jɔ bɛ̈l. An tïn Mabil wä ku buk mat ë thoŋ döŋ Marial. An biɔc man Luɔl wä, man tïŋ jɔl anyaŋ akuɔc jam aŋa dhiël wei. Marial gɔc bɛ̈i riɛn të wäär ciɛɛk. Yïn ajɔ yï nyany nam kuany dhiël lɔ duɔl cuur. An biɔc man Luɔl wä, man tïŋ jɔl anyaŋ akuɔc jam aŋa dhiël wei. Marial gɔc bɛ̈i riɛn të wäär ciɛɛk. Yïn ajɔ yï nyany nam kuany dhiël lɔ duɔl cuur. Pan Biɔc man Luɔl wa, pan Diŋ Yɔl Ayaŋ Akuei, ya Maŋadiɛ̈ dhiël wei. Marian Gɔc Bɛ̈i riɛt de waar ciëëk. Yïn ajɔɔc yï nyany ënɔm kuany yen lɔ duɔl cuur. Thol Makuei abï dɔc nuur ku bän kɔc buɔny lɔŋ de kuany gɔl riaak ku Malual ku Makuany dït diɛm maŋɔdiɛn cï dariar wek. Maŋaar aluk diɛɛl lëŋ waat ku lɔ nhaat döl ku Matiɔp radiɛm Marian gɔl teek ku jäl mït. Yïn aba dhiël Malual kuɔɔk bï jɔ kɔc bɛ mat ŋö. Thol Makuei abï dɔc nuur ku bän kɔc buɔny lɔŋ de kuany gɔl riaak ku Malual ku Makuany dït diɛm maŋɔdiɛn cï dariar wek. Maŋaar aluk diɛɛl lëŋ waat ku lɔ nhaat döl ku Matiɔp radiɛm Marian gɔl teek ku jäl mït. Yïn aba dhiël Malual kuɔɔk bï jɔ kɔc bɛ mat ŋö. Thol Makuei abï dɔc nuur ku bän kɔc buɔny lɔŋ de kuany gɔl riaak ku Malual ku Makuany dït diɛm maŋɔdiɛn cï dariar wek. Maŋaar aluk diɛɛl lëŋ waat ku lɔ nhaat döl ku Matiɔp radiɛm Marian gɔl teek ku jäl mït. Yïn aba dhiël Malual kuɔɔk bï jɔ kɔc bɛ mat ŋö. Wek dhëm Diŋ na dhiaar bɛ̈ny amär ayïn jabal. An tït Mabil wa ku bu mat thoŋ duŋ Mariar. Wek dhëm Diŋ na dhiaar bɛ̈ny amär ayïn jabal. An tït Mabil wa ku bu mat thoŋ duŋ Mariar. An Biɔc man Luɔl wa, pan Diŋ Yɔl Ayaŋ Akuei, ya Maŋadiɛ̈ dhiël wei. Marian Gɔc Bɛ̈i riɛt de waar ciëëk. Yïn ajɔɔc yï nyany ënɔm kuany yen lɔ duɔl cuur. An Biɔc man Luɔl wa, pan Diŋ Yɔl Ayaŋ Akuei, ya Maŋadiɛ̈ dhiël wei. Marian Gɔc Bɛ̈i riɛt de waar ciëëk. Yïn ajɔɔc yï nyany ënɔm kuany yen lɔ duɔl cuur. An Biɔc man Luɔl wa, pan Diŋ Yɔl Ayaŋ Akuei, ya Maŋadiɛ̈ dhiël wei. Marian Gɔc Bɛ̈i riɛt de waar ciëëk. Yïn ajɔɔc yï nyany ënɔm kuany yen lɔ duɔl cuur. AG Production. Bɛ̈ny Madhiɛɛr ë Gɛrɛŋ. ku kuk jur, ke juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n en jam rin gɔl. Raan ë wun aa nyin ë jur, raan ë jiir wun thëër rot, acïn kë ye luɛɛl ë ye guɔ̈p. Awuɔ̈ɔ̈t ë cä lak atɔ̈ ɣer ë cä lak, awuɔ̈ɔ̈t ë cä lak cïn kë ye luɛɛl ë ye guɔ̈p. Wun ë jiir wun riëëu rɔt, jiir wun thëëk rɔt, wun ë rɔm kaar acïn dɛ̈t daak ë thueŋ ë jɛɛi. Jiir ë juɔ̈ɔ̈r ɣɔn wun ya thil ë juɔ̈ɔ̈r ɣɔn lɛi. Raan ë nyïïr ku kuk jur, ke juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n en jam rin gɔl. Raan ë wun aa nyin ë jur, raan ë jiir wun thëëk rot, acïn kë ye luɛɛl ë ye guɔ̈p. Awuɔ̈ɔ̈t ë cä lak atɔ̈ ɣer ë cä lak, awuɔ̈ɔ̈t ë cä lak cïn kë ye luɛɛl ë ye guɔ̈p. Wun ë jiir wun riëëu rɔt, jiir wun thëëk rɔt, wun ë rɔm kaar acïn dɛ̈t daak ë thueŋ ë jɛɛi. Jiir ë juɔ̈ɔ̈r ɣɔn wun ya thil ë juɔ̈ɔ̈r ɣɔn lɛi. Raan ë nyïïr ku kuk jur, ke juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n en jam rin gɔl. Raan ë wun aa nyin ë jur, raan ë jiir wun thëëk rot, acïn kë ye luɛɛl ë ye guɔ̈p. Awuɔ̈ɔ̈t ë cä lak atɔ̈ ɣer ë cä lak, awuɔ̈ɔ̈t ë cä lak cïn kë ye luɛɛl ë ye guɔ̈p. Nyan buɔth ë nyïïr kë cï man cal, ku piööc löŋ kër liëc ë nhuɔɔm. Aku cieŋ tiɛɛl cieŋ rɛɛc wun yen rëër ëbɛ̈n bɛ̈n. Nyaka riëëu rot, nyaka cï man cal. Nyan buɔth ë nyïïr kë cï man cal, ku piööc löŋ kër liëc ë nhuɔɔm. Aku cieŋ tiɛɛl cieŋ rɛɛc wun yen rëër ëbɛ̈n bɛ̈n. Nyaka riëëu rot, nyaka cï man cal. Raan kɔɔr cieŋ ë nhuɔɔm yïn ba rɔm kaar, ku yïn bï nyuɔ̈th piɛth ë jiir. Jiir ë ɣɔl, ku juɔ̈ɔ̈r ɣɔl ë kuɔl nyaŋ, wun dït juɔ̈ɔ̈r ɣɔl ë. Cïn ë wëŋ ku jɔ guur, ke yen wëŋ cɔɔl. Yen ke caŋ rɔm kaar wun ë jiir ë kɔc ë rin ke nïïm. Wut akoor kuɔr ë lëë tur acïr melen man yen ë mïth tueŋ. Cïn ë wëŋ ku jɔ guur ke yen ë wëŋ cɔɔl. Yen ke caŋ rɔm kaar wun ë jiir ë kɔc ë rin ke nïïm. Wut akoor kuɔr ë lëë tur acïr melen man yen ë mïth tueŋ. Yen ya dɔ̈ɔ̈r kuaman cï rɛɛc yen ë jɔm ë kɛm ke wuɔ̈r ë wur yurɔt. Wut akoor kuɔr ë lëë tur acïr melen man yen ë mïth tueŋ. Wun mɛi ma pïïr aliɛr ku duɔi pec ba ye tuŋ thok. Ku thon cï guaŋ nïm arɛ̈ɛ̈r wunda kɔc ŋiɛm Junub keek. Bɛ̈ny cɔɔl acieŋ Deŋ ku Jɔn acieŋ. Wɛ̈ɛ̈c cï rin dör nhiam wut ku ë ŋiɛm Junub keek. Ayïn ë Deŋ Marial ë Biöör kɔc riëëu rot ku kel na yen ë wun cï thiaan ë thon nyin. Ku bɛ̈ny nhiam wok nhial ke raan cï dak looi. Cïn ë wëŋ ku jɔ guur ke yen ë wëŋ cɔɔl. Yen ke caŋ rɔm kaar wun ë jiir ë kɔc ë rin ke nïïm. Wut akoor kuɔr ë lëë tur acïr melen man yen ë mïth tueŋ. Cïn ë wëŋ ku jɔ guur ke yen ë wëŋ cɔɔl. Yen ke caŋ rɔm kaar wun ë jiir ë kɔc ë rin ke nïïm. Wut akoor kuɔr ë lëë tur acïr melen man yen ë mïth tueŋ. Raan kuŋ. Thank you. Thiëëc röör. Madiŋ dït akuma ye riɛl nyin kua cie bï cïïr aliep karac. Wundɛn acie kɔ̈u wɛl monyda. Jakë tïŋ akë yen wok geer, ëmɛ deŋ adhiɛc nyin thɛɛr dïït. Të muk Makuën Deŋ Biaar ke ŋa ya jɔɔk wok aman cieŋ dhali. Bï raan dɔ bɛ̈ɛ̈i wunda. Ye Makuën Deŋ Adau ka yaŋ lele. Ke wun nyiɛr yaŋ kuur ma cen wudhali. Aca luɔi ke yaŋ thɛɛr. Rin kua piŋ baai ca puɔp dieu cï muɔny ariu. Ayï jieny wundɛn thoŋ ajieny yarun. Jieny wɛr cop jur aben thiëëc röör. Madiŋ dït akuma ye riɛl nyin kua cie bï cïïr aliep karac. Wundɛn acie kɔ̈u wɛl monyda. Jakë tïŋ akë yen wok geer, ëmɛ deŋ adhiɛc nyin thɛɛr dïït. Të muk Makuën Deŋ Biaar ke ŋa ya jɔɔk wok aman cieŋ dhali. Bï raan dɔ bɛ̈ɛ̈i wunda. Wai ya wulɔŋ dɔk acol maath raandiɛ. Ajin ka yen yïn thok kërɛɛcda ë bɛ̈n makum ke cï raan bï cɔl wäthi. Aɣoth akuma ke cï raan aluɔi wok atit ë kɔc cï rɛɛc adëŋ wɛ̈ɛ̈r. Të piŋ yen ayɔŋ raandiɛ ajin ka cï kaar rëër ku. Wundɛn akɔn acuɔl kueer cï nyaŋ yiic. Aya köl wën nöŋ nhiaak wek abï gum ayaŋdɛn ke maath awuriɛl yic. Wai ya wulɔŋ dɔk acol maath raandiɛ. Ajin ka yen yïn thok kërɛɛcda ë bɛ̈n makum ke cï raan bï cɔl wäthi. Thank you. Thank you. Looi WhatsApp en ka bï looi. Kuro, kuro, kuro. Awɔ cuk welcome, kuro, kuro. Eh? Kuro, wɔ wut kuro. Alui këdiɛ̈n. Alui. Alui kënë. Aya ke party cï kɛn ka looi. Ë wut kuro ke bɛ̈n wek wërkë. Aluel wun ë kaai. Kua wun ë ge kuro guɔ. Ëna bɛ liu dɔm. Ku mi gam. Wël këdï ka cï. Acie këda. Acie këda. Ala ba dɔm jɔl ma nyir yar yo ŋö ë lueel wun ë kaai. Kuro go hala ya bele tawe ma. Kuni ma ma e awun yo na. Hello. Hello. Jël dïndu tääu, dïndu jël tääu, dïndu dhiɛɛtha. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee lɔ̈ŋ ka buk lieu thok, ku bï Honorable Commissioner Gai Makur, ku bäny ke baai cï bɛ̈n, ku jɔl aa kɔc dït ke akuma cï bɛ̈n kedhie, ku bäny ke police. Ke kɔckë abä yäŋ jɔ tääu nhial, ku yen aye thiëëp ëbɛ̈n, këriëëc ëbɛ̈n ë gɔl Nhialic, ku bï thök yen. Yen wɔ bï lɔ̈ŋ, lɛ̈ŋku. Nhialic pïïr aya lɛc ka dhuk yïn. Kɔc ke goi, mit piɔ̈ɔ̈th tënë acï Commissioner de Bor County, acï ke yiɛ̈n, ku riɛl ëköölë, ke nɔm lääu, bï naŋ konden ë cɔl Goi Buma. Yen aba thieei, ku thieei keek ke bäny ke akuma, ku bänydït Bor cï bɛ̈n, ku bänydït cï bɛ̈n në Juba, ke kɔc ke MP cï bɛ̈n, keek aba ke thieei, ku thieei abun, kɔc tɔ̈ ë community du yic, ku thieei bäny ke baai, kɔc tɔ̈ në community du yic, ku thieei communities kedhie, ku cɔk kënë cɔk ye yiic agut cä wɛ̈tdɛ, cɔk yiɛ̈n ke ke diäk, cɔk ke ye kɔc ya agut cï thök piny, ku yïn buk leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Welcome, Commissioner Baba Kujal. Yen wek juëc, wän ë piɔ̈u miɛt, kamaan cï bɛ̈n, paan Bor cï bɛ̈n tëde bɛ̈n, paan Kolnyaŋ, paan Cuɛi Keer, jiël dhiëth Buma cɔl Goi, ku cak leec. Yen akuma, kë ye looi, ee services ayek yen kɔ̈kkë. Goi Buma, abën akuma, abï jɔl lööm ke paan akïm abï dhil tɔ thïn, maktamde abï tɔ thïn, maktamde në buldït abï tɔ thïn. Mana services ayek yen kɔc. Kaŋoot abï dhiëth ke looi keek. Ka cï bɛ̈n bei, acuk yen masuliyat man bï luui bï gɔl. So raan masul Buma, executive chief, ku jɔl a CA. Abï dhil ŋic yen a Buma administrator here. Then abï dhil facility ke kɔɔr keek, abï dhil a lɛ̈k akuma. Ka ya woi nana dɛk week, ku cak leec, ca looi, raan baai tënë, ku wën dhiɛc a looi kɔ̈k. Kënë diäk, I think wään nɔŋ të Pariak ë Buma ë ke facilities, ke nɔŋ paan akïm, ke nɔŋ thukul. Lakin area kedhie, gɔl Malem Thur. Bï bɛ̈ɛ̈i total. Cïn a, because acïn akuma cï cin. Lakin acï akuma cï ŋïn, nana de services awïc yen kɔc ke luui. Kën an ke looi. Këriëëc ëbɛ̈n acie nhial, acie raan ëbɛ̈n ye piɔ̈u miɛt. Nyiɛc nɔŋ kɔc diääŋ, man ë, lakin abï dhil yöm ya köl, nana de ka piɛth. Ku lɔ nhial mayor Bor, yen ɛn ke tek këden cɔl block quarters in Urban Council. So wäär can ke looi Marɔ̈ɔ̈r block, Laŋbär block, ku Tibet, ku Pakuau. Yen ka nɔŋ bɛ̈ɛ̈i ke Bol, mane, yï thɔn tök, ake looi keek in my time, because ake created keek payamat. So acïn kë ye akuma looi, ba cïn kë cïn detail. So wël ë keek, wek kɔc Kolnyaŋ, mabruk alekum. Aɣet kën Cuɛi Keer buk payam, wɔ lui thïn ya. Tɛ̈t bï rɔt looi. Paan cï këriëëc ba lueel miɛt piɔ̈u, leec kɔc, bï ŋën ya kɔ̈k wën ë maden ya bï ŋën aden cï guëër. Ma kek aa kɔ̈k, kek aa Bor kakë. Bï da kac. Sorry for reaction. Dul bidi maku, dul bidi maku, che dul bidi maku, dul bidi maku. Randit ya da Goi Buma chaka lwel panda laji, Goi Buma chaka lwel panda ijija, Goi Buma chaka lwel panda baiga, Goi Buma chaka lwel panda ran, Goi Buma chaka lwel panda damacha, Goi Buma chaka lwel panda. Chilut miara wanga nyel ke ka, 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 miara wanga nyana biong. Nyana biong ma, e wak be tiang bu kwat ya tie. Nyana biong ma, ashi wak be. Acï wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Ë cï lut miɔɔr ë wëŋ anyiɛth kë dït. Ë cï lut miɔɔr ë wëŋ anyiɛth kë kɔ̈k. Ë cï lut miɔɔr ë wëŋ anyiɛth kë kɔ̈k. Miɔɔr ë wëŋ nyan Abiɔŋ. Ë nyan Abiɔŋ mɔ. Ë wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Nyan Abiɔŋ mɔ. Acï wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Nyan Abiɔŋ mɔ. Ë wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Anyan Agɔk, nyan Abiɔŋ kë lual kuur. Acï wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Ë cï mïth duɔ̈ɔ̈r de cɔl thok, ale rɔŋ acɔl. Mïth aa duɔ̈ɔ̈r de nyany thok, ale rɔŋ acɔl. Junu yup ayeth, ale rɔŋ acɔl. Në bɛ̈n run piny, ale rɔŋ acɔl. An cï duɔ̈ɔ̈r ya rɔŋ acɔl, pale bɛ̈ɛ̈t ajageer. Can duɔ̈ɔ̈r thok rɔŋ acɔl, pale bɛ̈ɛ̈t ajageer. Ka rɔŋ nɔn acɔl bɛ̈ɛ̈t ajageer. Mïth ɣɛc nya tɔŋ ɣo, duɔ̈k ni ma ka cï bɛ̈ɛ̈r rɔŋ kɛ̈ɛ̈ŋ. Mïth dan ŋueny, ɣo ka cï bɛ̈ɛ̈r rɔŋ kɛ̈ɛ̈ŋ. Mïth col ŋɔ̈ŋ, ɣo ka cï bɛ̈ɛ̈r rɔŋ kɛ̈ɛ̈ŋ. Duɔ̈k nya kuɔ̈r, ɣo ka cï bɛ̈ɛ̈r rɔŋ kɛ̈ɛ̈ŋ. Yak taŋ lɔ, ɣo ka cï bɛ̈ɛ̈r rɔŋ kɛ̈ɛ̈ŋ. Yak dhëŋ mu, ɣo ka cï bɛ̈ɛ̈r rɔŋ kɛ̈ɛ̈ŋ. Yak taŋ lɔ, ɣo ka cï bɛ̈ɛ̈r rɔŋ kɛ̈ɛ̈ŋ. Yak dhëŋ mu, ɣo ka cï bɛ̈ɛ̈r rɔŋ kɛ̈ɛ̈ŋ. Nyin taŋ lɔ, man dït ya dɔk. Goi buma caka luel panda la jik. Goi buma caka luel panda ja. Goi buma caka luel panda bai ga. Goi buma caka luel panda ran. Goi buma caka luel panda aguto maca. Goi buma caka luel panda. Mïth ke guɔ̈t atany. Goi buma caka luel panda. Dudi mama inci mɛndu diro inci be yaki. Kamana ke inci mɛndu diro inci be yaki. Tiŋ löŋ kuan inci mɛndu diro inci be yaki. Tiŋ cï gak dola mɛndu diro inci be yaki. Nyan ajiëc dɛ mɛndu diro inci be yaki. Ë cï lut miɔɔr ë wëŋ anyiɛth kë dït. Ë cï lut miɔɔr ë wëŋ anyiɛth kë kɔ̈k. Ë cï lut miɔɔr ë wëŋ anyiɛth kë dït. Ë cï lut miɔɔr ë wëŋ anyiɛth kë kɔ̈k. Miɔɔr ë wëŋ nyan Abiɔŋ. Ë nyan Abiɔŋ ma. Ë wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Nyan Abiɔŋ ma. Acï wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Nyan Abiɔŋ ma. Ë wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Anyan Agɔk, nyan Abiɔŋ kë lual kuur. Acï wä bɛ̈i tiam nɔm buk kuat jɛ thiëëc rin. Ë dol bï maku, dol bï maku, cë dol bï maku, dol bï maku, cë dol bï maku, dol bï maku, cë dol bï maku, dol bï maku, këdï maku. It's a boy, King Pro. Arum ajök tuŋ thiäŋ, cï kuɔc tuŋ thiäŋ, cï tiŋ kërɔŋ abur. Arum ajök abï nuan lɛi, cï kuɔc tuŋ thiäŋ, cï tiŋ kërɔŋ abur. Arum ajök abï ŋɔk kuɛi, cï kuɔc tuŋ thiäŋ, cï tiŋ kërɔŋ abur. Arum ajök abï nuan arëët, cï kuɔc tuŋ thiäŋ, cï tiŋ kërɔŋ abur. Makuën abuŋ dït ku abuŋ thiëc, ca luɔi ruɔk ku ba bɛ tɔc, la runda la cï. Panden ë gɔl acä bäär ë jam wä yek ë bäär ë kööl ë ka riääk la wai, abï jɔl ɣöl wɔɔk, awɛi kuɔ wɔ ba biɛc, ku adöl ye nyan ë biöör wok aye kuɔl dhuk nɔm baai, buk kuɔl dhuk ë kuɔl. Panden ë gɔl acä bäär ë jam wä yek ë bäär ë kööl ë ka riääk la wai, abï jɔl ɣöl wɔɔk, awɛi kuɔ wɔ ba biɛc, ku adöl ye nyan ë biöör wok aye kuɔl dhuk nɔm baai, buk kuɔl. Arum ajök tuŋ thiäŋ, cï kuɔc tuŋ thiäŋ, cï tiŋ kërɔŋ abur. Arum ajök abï nuan lɛi, cï kuɔc tuŋ thiäŋ, cï tiŋ kërɔŋ abur. Arum ajök abï ŋɔk kuɛi, cï kuɔc tuŋ thiäŋ, cï tiŋ kërɔŋ abur. Arum ajök abï nuan arëët, cï kuɔc tuŋ thiäŋ, cï tiŋ kërɔŋ abur. Makuën abuŋ dït ku abuŋ thiëc, ca luɔi ruɔk ku ba bɛ tɔc, la runda la cï. Panden ë gɔl acä bäär ë jam wä yek ë bäär ë kööl ë ka riääk la wai, abï jɔl ɣöl wɔɔk, awɛi kuɔ wɔ ba biɛc, ku adöl ye nyan ë biöör wok aye kuɔl dhuk nɔm baai, buk kuɔl dhuk ë kuɔl. Panden ë gɔl acä bäär ë jam wä yek ë bäär ë kööl ë ka riääk la wai, abï jɔl ɣöl wɔɔk, awɛi kuɔ wɔ ba biɛc, ku adöl ye nyan ë biöör wok aye kuɔl dhuk ku wɛ̈tdiɛ̈. Yen wɔ bï nɔ̈k arëët, ku nyin aya dek pan Bor ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Na ye raan liu acïn raan yic, raan liu ë raan nɔŋ kë ŋuan en, yen ka liu ëköölë, ku kɔc ke dhiaak gam ka bɛ̈n ëköölë goi. Buma, yen acï gam, ku ka cï Nhialic gam, ke kɔckë abï Nhialic ke thiëëc. Ë thaa thok ëbɛ̈n, ë ka bï ya tɔ̈ ë luɔi yic ëbɛ̈n, luɔi ka cït kakë, ku wɔ cï leec yïn Nhialic, thiëëc ke kɔckë, ba ke cɔl lääu ë luɔi, ku thiëëc ka bï cï nɔm, ë luɔi luɔi cït kakë, kɔc kɔ̈k dak, kɔc kɔ̈k ŋɔ̈ŋ, bï ke bɛ miɔɔc, bï piɔ̈ɔ̈th bɛ la yum cï man ë gal ë köölë. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, yen lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ke ka bï cïn ëda. Bɛ̈nydït Bor County, ku bäny ke kedhie, ku bäny ke baai, kɔc ke akuma kedhie, kɔc dït ke akuma, muk parliament në Juba, ku Bor, Jonglei State, agut cï governor, ba thiëëc tëtï kenë kɔcke. Yïn lecku ku yïn nhuɔŋku, yen ë dïtdu kɔc Bor ya, ku yen ë dïtdu kɔc ë South Sudan. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, kë piɛth cï looi, cɔk aa lɛ̈mkë, cɔk ë kääc ë nyinden yic, agut tënë thɛɛr wadɛ̈, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. And the Honorable James Gai Makuer Lec, ca muɔ̈ɔ̈th, Commissioner de Bor County, Jonglei State. And the Mayor de Bor Town, ca Machar Ayuen Mayen, ca muɔ̈ɔ̈th, Ambassador Kueny Aron Lukac, ca muɔ̈ɔ̈th, ku ma Mayor Kur, former commissioner, ku former minister, ca muɔ̈ɔ̈th, ënjɛ kakuɔ ke barlaman, cɔl Maliŋ Ater ke tënë Benjamin Moy Malier, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, raan ëbɛ̈n cï guiir rin, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Alama ke paan Bor kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Dɔmkë wa alama ke Jalë, alama ke Baidït, alama ke Makuac, alama ke Anyidi, alama ke Kenya. Kɔc bɛ̈n ënë kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ënë mayor da, I mean, Paramount Chief, na ŋa yuɛ̈n ma wïn, na ŋa yuɛ̈n bɔ̈. The what? Yen abɔ̈ to the queer, na yen abɔ̈ kam lɛc. Yemen. Lo ko de queer yen. E kuei buma ka, e kuei buma ka cï gɔl, ka cï tuɔɔm ya dïïr yen e kuur. Kuei buma atɔ̈ paan ë gɔn. Ë kërë cïn we cɔɔl, ka bï rëër wën ë keek, ka piɔ̈ɔ̈th miɛt wën ë keek, man miɛt ke piɔ̈ɔ̈th. Yen ke ba ke cɔu kɔ̈k jam adï ba kɔc ba cɔu. Ë wël bï ke buma lɔ̈ŋ mai. Bï pïïr ëde can ë buma jadid. Yen, Benjamin. Because for us to get the Commissioner da. No, but MC when Honorable James Gai Makuer, ënë ke bï ë bei. Aya lɛc dït awai. Yïn lɔ daar yïn. MC da thaŋ na nɔŋ ke ŋat. Aja raan ke MC lɛ yen bɛn ya ŋat. Yïn mɔ dhai, ku wɔ ë paan ë gɔl. Governor dɛn ë jɔt de deputy ke. Ku speaker dït. Aya jam wä recorders ka ba ka cɛ cie tek. Ku ë paan ë gɔl. Aja ŋic buma duɔn ë bɛ̈n bei. Wek ë cien buma wël të wën, të wën. Buma duɔn ë jal bɛ̈n bei man köölë. Kë lɛ wek. Lazim baba. Ë miɛt piɔ̈u ke loi, aca ba jam bï tɔ̈u nhial man köölë. Jal ë tök, tök, ya. Ku buma bï jal juiir. Tata jal kuëë bɛ̈n. Wek alama ë guɔ. Mariar Malil Anyɔk. Abu tɔ̈ Col Awucin. John Abit, anɔŋ Nolin. Alil Mayan na. Gai Bilal Gai. Ee wiir. Aca ke juiir de ɣer wa jaman ga ka kuɔn. Aca juiir wa de min ga. Kë lɛ̈k wek. Duɔ̈kkë buma bï wai piny. Bï wai. Go luel wa, cï raan cï jam, go luel, an, ë cï kënë yï wäär kul wäär kɔn cï kënë an, cï ber yök. Aca yɔ̈ɔ̈k ke gɔl acï yɔ̈ɔ̈k. Ku bɛ̈ny ë riɛɛr kë cï looi. Abär ku bï yökdu. Yïn raan jäl ayɔ̈ɔ̈k mɔny gɔl ayï la yɔ̈ɔ̈k, wala raan dɛ̈ ruai ayï la yɔ̈ɔ̈k, ku luel bär bï yökdu. Ke ka bɔ̈ ke këde. Ku na kɛ̈n këdu bei, ku yï la yɔ̈ɔ̈k bei këdu, ke ye lɔ luel ku yɔ̈ɔ̈k yen abï ɣöör guɔ̈p ku ka kën këde bei. Ku wek alama kuɔ, wek dhïc, wek ca ke dhuɔl lɛɛc. Ku kënë, ë bɛ̈n bei rinkuɔn, wek aa ke bï bei buma, wek dhïc waya, wek cï rin lɔ taar yiëk yic man, commissioner da, James Gai Makur. Wek cï rin lɔ, bï luɛk ŋadï kɔ̈k ke bï al, ŋadï buma bei, ayï ŋadï kënë ŋadï, ku ŋadï wek bï ka kueer rin. Ee kë piɛth. Wek diɛn ɛn lɛ̈k wek ke wek alama ke pan gɔl. Piɛŋ ka piɛth. Idara de buma, ajal kuëë bei idara de kanisa yic, ajal ke tëë thok. Wäär, idara pan gɔl, ë röl lɔ bɛ̈n ë kanisa yic. Ku idara de kanisa, ë röl bɛ̈n bei idara de pan gɔl yic. Ku pan gɔl go tɔ̈ mɔ̈ɔ̈mɔ̈, atekë thok. Pan ke cɔl kanisa, anɔŋ tëde yen balakat ke laar thïn. Ku buma, anɔŋ tëde yen ka ke laar thïn, laar payamic, ku le yen commissioner ku le lɔ nhial. Akuc ke thok ku man köölë, acï be tɔ̈ mɔ̈ɔ̈mɔ̈. Ee ke këdiɛn lɛ̈k wek. Wek kɔc në naŋ ŋö cï bɛ̈n ba yen. Wek cakë leec arëët wek, ka cï piɔ̈u miɛt wan wek. Ba bɛ̈n ku ba ŋadï da, bï buma duɔ̈n bï bɛ̈n bei. Cɔm ë kuɛɛr ë duɔ̈n, ë we loor. Miɛtkë piɔ̈ɔ̈th. Wek kɔc ŋic, miɛtkë piɔ̈ɔ̈th. Këdiɛn lɛ̈k wek, wek kanithai. Kanithai tɔ̈ paan gɔl en ëbɛ̈n. Cïn kanitha gut ë piɔ̈u ku luel an, ke bï buma bei. Ke raan cï guiir en ëbɛ̈n, ee yï thiëc ye bɛ̈n bei ke yïn ee ŋö? Ku ye bɛ̈n bei ke tɔ̈ ba kanitha ke idara de payam de jɔl Kolnyaŋ. Ka ye thiëc cïn aya. Week, käŋ aa puɔc ke thok, ka cï be tɔ̈ mɔ̈ɔ̈mɔ̈. Ee ke këdiɛn lɛ̈k wek. Paandɛn, ë paan nyic paan Bor bɛ̈n. Wek gaar wedhia, këdiɛn lɛ̈k wek ke, jäl jam rac jäl ke puɔ̈l. Media kuëëdi wek ke la jam thïn. Cï man wäär ɛn lɔ bï luel, ë cuɛi ke rest in peace. Yɔŋ cï cuɛi ke nɔ, yen a resting in peace. Acäk jäl wek gal. Ke cuɛi ke adhiac ke tɔ̈, yɔŋ na dɛ yen ë lueel cï thou, yɔŋ cie nɔ. Pälkï jam rac. Pälkï jam rac, cuɔkï puɔ̈l yïm. Ee yen wek kɔckuɔ, wek kɔc cï guëër en. Anɔŋ wɛ̈t amɛ̈thkuɔ wäär cï buma bɛ̈n bei, wɛ̈t amɛ̈thkuɔ tɔ̈ parliament yic lɔŋ ë Jɔŋlei. Honorable Ajaŋ Aliɛɛr, Honorable Maliŋ Maŋuaŋ Nyɔk, ku jɔl a bɛ̈ny de community cɔl Moses Kor Kuta. Awɛ̈t agɛmden ɣɔ̈k, ku luel aŋadï, ya buma bɛ̈n bei gɔl adhuk maktab cï gäär governor. Ee yen wek wɛ̈t amɛ̈thkuɔ cï gɛ̈t kä. Bɛ̈n bei buma de gɔl acïn kënë, cïn kë riɛɛk cuɛi këër, ku acïn kë riɛɛk ë Kolnyaŋ. Ku week, anɔŋ mucakël tɔ̈ paan ë cuɛi këër, ke mafrud bï wek ke we nyïn tiɛɛt apiɛth. Run tueŋ wäär cï lɔ run wäär thökë, acï Kor Kuta yuɔ̈u, ku luel ayɔ̈ɔ̈m, paandɛn cuɛi këër athiëi. Ye lueel gɔl ka wä cï kan jäl. Ku dɔŋ ya wan kënë Nyicak ku Pariak, Many Ayiɛr ku Biöŋ. Alueel yï Nyicak kenë Many Ayiɛr ku Biöŋ abɛ bï lɔ jäl ku wan ka wan kënë Pariak. Na ber ke lëu ke geek kë timden cök, ke yï Biöŋ kenë Many Ayiɛr ber ke lɔ ku ber ke jäl ber ke timden la geek. Guɔ thiëëc yöŋ ëda löök ŋadï, yöŋ lok baai thiëëk ke gɔl cï jäl. Ku jal lueel ke ke ca nyic ë kën. So we wɛ̈t ëmën guɔ gɛ̈t, këduɔ̈n acï rac, lakin ka cït ka ke ka kɔɔr bäk ke ŋïm, bäk ke looi. Wek ciɛ̈n diɛn ban thök, wek paandɛn, ë wɛ̈t cï Makër Deŋ Mac lueel, General Makër Deŋ Mac Gak. Makër ë jam ëlä, akutnhom dït cït kënë yic. Alueel kɔc cɔl Gal, acï nïïm piny kulu kulu, paan Bor ëbɛ̈n. Ee cuɔ lueel ka cï nïïm piny kulu kulu. Ku Makër Deŋ Mac Gak, baba de ë mony Many Ayiɛl. Ku anɔŋ ruande kënë Gal. Ë dhïŋ gɔl ë diɛɛr kënë baba. Makër yen Makër cɔl, ë ye kë wɛ̈t, ke yen waar kënë baba. Ku baba ë cï wun ë jɔ ɣɔ̈i luth. Ayen ë cɔl Luth Malual, ku aye cɔl Apiɛŋ Wut. Na jɔ dhëŋde nak lɔ, ke wun Makër lueel thiɛɛk man Makër, ë nyan payanda. Gokï lɔ ku jɔtkï kenë baba, lɔ ku jɔtkï man Makër, tɔ̈ thiɔ̈ŋ arɔu. Lɔkë cï cuɔth ë dhuëëŋdï cï dhuɛɛc apiɛth, ku apiɛth cï kɔ̈kken juëër apiɛth. Go payanda ke muɔ̈th ke nyïïr cï jäl, go ke cöu cöu, bïku duiikë yï baba kenë wun Makër, döŋ nyïïr bei ke cin. Ë bï dhiac ke ye thiik, aman Makër ë thiak gɔl, yï Makër lɛpken atɔ̈ gɔl kënë miɔ̈kkɛcken ŋäär yenɔm. Ajal kuc ke Makër da yen ë kuc alë ke gɔl anɔŋ pinyde, aca nyic. Yen ke cöök de ya, ke tony kɔ̈u bɛ̈n aluɛɛi të raan liau, ya liau bɛ̈n thïn. Go raan cɔl Gäräŋ Dhiëu, Gäräŋ Dhiëu ë mony gɔl, wek paanda. Ë mony gɔl. Go bɛ̈n ku luuk toc, tɔŋ aliap abï ke cuɔp wei. Ku jɔl Juɔ̈r Abiëi yɔ̈ɔ̈k wei Juɔ̈r Abiëi. Jam ŋɛ enum cï jäl tëde bïn Bol Ciir kɔ̈u la tueŋ, tony Luka. Go Nyara, yï Nyara kën ma yɛl, by the way, wɔ cï Abiɛi, wɔ Juɔ̈r Abiëi. Na ba ku lueel na yɔm yï mony Abiëi, aluel an cï mony Abiëi, a mony Juɔ̈r Abiëi. Go Abiɛi, Abiɛi ayï man Ayiɛl kën Biöŋ ku Nyara. Anɔŋ tëden de lɔk anɔŋ të cɔl Pabiɛc. Anɔŋ cänden, ku anɔŋ paanden, ku anɔŋ rok nɔmden, ku ka nɔŋ tonyden thok dɔm Majal ë të cɔl, ku le tonyden kën bɛ̈n. Tony ë luɛk ke tony Juɔ̈r Abiëi, ye lueth acie kër Juɔ̈r Abiëi, ye kër Abiɛi, ke kɔ̈k ke diäk. En ke jɔk Nyicak, Nyicak anɔŋ cände, ku anɔŋ paande, ku anɔŋ rok nɔmde, ku anɔŋ tonyde në cɔl Mathiaŋ, ke cï lɔŋdï. En ke jɔk Awan, en ke jɔk Awan, Awan anɔŋ cände, ku anɔŋ paande, anɔŋ rok nɔmde, ku anɔŋ tonyde Manyal Awan. En ke jɔk Gɔl, Gɔl anɔŋ cände, anɔŋ paande, anɔŋ rok nɔmde, ku anɔŋ tonyde në cɔl Manyal Gal ku Gök Thun. Wun ë cɔl Gök Thun acie thun ɣɔɔk ke ke Gök. Ayï Gäräŋ Dhiëu, kën Kon Anɔk. Yen ke të lënë ke dɔm thïn, go Gäräŋ Dhiëu jam, të cï wɔ nïm cï, të can jäl kɔc thïn ë tëdiɛ̈. Gök Thun ë paan Gäräŋ, ë wun ë Gäräŋ Dhiëu, ë wun ë Gal. Apiɛth Makëda ë jam ëlä, Makëda. Ku lueel Gɔl acï nɔm piny kulu kulu. Ë Gäräŋ Dhiëu ë rɔt jɔt rɔt bï toc bï luuk, ku bï wo bï tɛ̈ baai. Të ye rɔt jɔt thïn, acie yï ɣɛn ë Makëda. Bï Maketh abï dït we baai, Maketh abï dït abï ɣet general, bï ya general. Ku akuc gɔl anäk nɔm pinyde. Wek kɔc kuɔn cï guiir rin acï jam arëët. Ka guɔ juɔ̈r abï ya röt gɔɔc cï ya mat. Ë gɔl rɔt ke ye cɔl Luɔl Dei. Ku Luɔl Dei, acä ŋïn ke kë cï looi paan juɔ̈r abï. Kë cï wën de many gaar bɛ jɔɔk ë de cït këde Luɔl Dei. Anɔŋ community den. Anɔŋ community den, ku mac kɔ̈u man ku lueel, kɔ̈u gɔl wek tëde acie tëde ë tëduɔ̈n. Ku kënë wek paanda bï rɔt lëu manu. Wek kɔckuɔ, kɔc acie röt kɛ̈ɛ̈k abac, wɔ cïn ake wän jur ë cɔl Many Ayiɛl. Many Ayiɛl kɔc kam wɔk man, jur ë cɔl Biöŋ, Biöŋ na ye Duɔŋ. Kueny ë cak, wɔ ya wän Luɔl. Kek aa kɔc wɔ kak, jɔku röt den abï ya lueel awek cïn pinyduön wek gal. Gɔl anɔŋ paande. Rëër wɔ thïn, ke paan ë gɔl. Wek cakë mɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jɔ. Këdu. Ku tɛm kɔ̈u. Aa headship kek abuk ke ya cɔɔl, ke cɔl executive chief, kek abuk ke cɔɔl bɛ̈i yiic. Ku jɔl a honorable members of parliament here, abï ke represented ke kɔc yiic. Man yïn, yïn awär raan. Kan bɛ̈n, aŋɛth buŋ dït ka bï bɛ̈n. Baai ɣɔn jam bɛ̈n. Ya tem kɔ̈u rou, puɔl aŋö, ku ŋen aŋö. Man yïn aŋɛth, yïn bï bɛ̈n ë nyin ë ŋɛthic. Abï jam. Ku yïn awär raan bï bɛ̈n, aŋɛth cök. Jal bɛ̈n rɔt dïdɛ. Buŋ dït. Buŋ dït. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wɔ paan ë gɔl, në guɛ̈ɛ̈r cïn wɔ guɛ̈ɛ̈r, ku looi këdu. Yen ka yïn kɔn nhiaar, ka yïn ke yök, ku kɔn man yïn. Man ë kɔc kuɔ ke juɔ̈r ɣɔl, ke kɔn nhiaar wɔɔk acuk ŋic. Ku kek aa kek aniɛt juɔ̈r kedhie, athiɛɛi Nhialic pïïr. Man wek cuk leec arëët, wek wuɔ̈r wedhie, wuɔ̈r nhiac cï bɛ̈n, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ë ba wɛ̈t aa wɛ̈ɛ̈r buk lɔ tueŋ, wɔ cï ba dhiëth wɔ ka ye mɛnh dhiëth ke we cök ciëën. Wɔ mïth cï kan dhiëth thöŋ wën thɛɛr wek ka mïth mɛnh thiin bɔ̈ ciëën wek ka ye dɔm cin. Wɛ̈t alɛ̈k yïn kɔc naŋ buma, ku ka lɛ̈k yïn cɔi kë buma, ku jɔl a gak buma, ku pariak buma, ku jɔl a Yeriko, aba dɔm cin bï cath cï manduɔ̈ny. Yen aa lueel mat ku wɔ cin, ku thai ku wɔ, ku päl ke kakë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Na kën yï luɔp kɔ̈u yïn cï piɔ̈u miɛt, ku na cï luɔp kɔ̈u yïn mit piɔ̈u, man ë alɔ yïn cɔɔk kënë miɛt piɔ̈u de yïn cï luɔp kɔ̈u, yïn cï luɔp kɔ̈u ë goi. Man ë jam diɛ̈ ka, ɛn cɔl Jɔn Aŋɛth, ɛn raan kɔŋ ë naŋ ŋö, jam diɛ̈ kɔc tɛ̈n. Kɔc abɛ muɔ̈th wedhia. Ɛn ke cɔl Aguto, cɔl Aguto. Ɛn ë mɛnh gal. Kënë ye kë luɛɛl. Wek kɔc ke wa lɔ ca dhïth wedhia, wek kɔc ke, kɔc ë guiir ke wën nɔŋ mïthkuɔn. Ku na reec mɛ̈thdu yï, ye luɛɛl cï kɔ̈r yïn. Na reec mɛ̈thdu yï, ke yïn wec wën yen mɛnhdu. Ɛn kɛn ë luɛɛl na reec mɛ̈thdu yï, gɔl. Yen ke wun ë Guala, ku yen ke wun Adul, ku yen ke wun Cuɛi Kiir, Cuɛi Kiir yen ë Juɔ̈r Aliap. Aa lɔ ye gɔl yen ë dhïth keek. Can kë lɔ ye gɔl ë dhïth ke, të jɔ̈ɔ̈kë piny, ë gɔl raan ë cɔl Col, Col Mɔ̈ɔ̈ŋ, yen ke gɔl bäny në Kolnyaŋ, ke ye Juɔ̈r Aliap. Ku ber raan ë cɔl Akon Nhial, ber bɛ̈n, ber bäny gɔl në Kolnyaŋ, ke ye Juɔ̈r Aliap. Ku ber ŋadï bä bɛ̈n Jök Nhial, ber bäny, ber gɔl ë Kolnyaŋ, ke ye Juɔ̈r Aliap. Ku ber Gäräŋ Dhiu, man ë jɔl tuɔi luk, jɔl bɛ̈n, gɔl bäny ë Kolnyaŋ, ke ye Juɔ̈r Aliap. Ku jɔl Jɔŋ Ayɔm Cɔt, jɔl bɛ̈n, Jɔŋ Ayɔm ë ka tɔ̈u buŋ Leŋ nhom. Aya Dul, kën yï Guala, yï Juɔ̈r Aliap tï, aye gɔ̈ɔ̈r ke ye gɔl buŋ Leŋ. Raan ŋɔ̈ɔ̈r ke Jɔŋ Ayɔm Cɔt, ke ye gɔl. Acan kɛn lueel ya, ënɔɔn raan ë jam ëlë, agɔl acïn piny, yen ka, yen ka kɛ̈n ke bɛ̈ɛ̈i. Raan ë jɔl bɛ̈ny, ŋadï ë jɔl Cuɛi Kiir tëkic, abï awan, abï nɔŋ bɛ̈nyde, ku nɔŋ Nyara, ke yen ë abï nɔŋ bɛ̈nyde, ë Jɔŋ Ayɔm Cɔt. Jɔŋ Ayɔm Cɔt yen ke dhiɛl an, Acɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Yen ke jël bɛ̈ɛ̈i, yen ke jal la thaa wään, yen ke jël ke gɔl. Jɔŋ Ayɔm Cɔt, yen ke bï alath Deŋ Aguɔk bei. Ë cɔl Deŋ Adhiu, yen ke gɔl alath ke ka bï yen diäkë, yen ke jël ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ku bɛ̈ny ya ke lueelkë, aa ke kɔ̈k ke ka kok ke kum ke, ku jël Jɔŋ Ayɔm jal la ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ka lueel ya can gɔl, ee wut wun thɛɛr, acie bï raan wut ëmɛnë. Ee wut thɛɛr, ku ke wut ëmɛnë. Na kɔɔr këde, ka cie lueel, aguɔl acïn piny. Ye raan lɛc ëmɛnë, ee raan ë cɔl Pandäŋ Mac. Raan tɔ̈ në bäny ka lɛc. Raan kë cän kuɔc rɔm, ee bä këdu kɔɔr, ee ka cï kek rɔm. Kan arɔm ke yï go wan muth. Go Pandäŋ go lueel, wek gal wɔ cï rum jalkë. Yen ka cï wɔ këde kɔɔr, yen kan ë leec, na tɔ̈ ke leec, ka luɔi cuk rin, kan wɔ lɔ run ke bɛ̈n, ke wɔ luɔi në goi. Ku jal lan ë cuɛi kïn ku ë Pariak, wɔ lɔ run ke bɛ̈n, ke wɔ luɔi në. Ku raan tɔ̈ rɔm run ke bɛ̈n, wɔ luɔi në Pandäŋ. Ku yen ka cï wɔ bï ka buk këde kɔɔr, yen kan ë luɔi cuk rin. Abuk riɔ̈ɔ̈k kɔc jäl kënë, ku acï lɔ̈k jäl ke abï ka ket kɔɔr acï bɛ rïïr, aŋɛk bï këde kɔɔr, man ɛn acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun kuaar ku jɔŋdït lajik. Kuaar, ë rɔt looi wɔ piɔ̈ɔ̈th thiëëk kɔ̈k ke cï bɛ̈n. Aye man köölë, acuk jɔ nyic gal anhiɛɛr Nhialic keek ku ka nhiɛɛr paan Bor keek. Alo kɔc Bor acuk ke leec arëëtic. Yɛn jam ë cï dït arëët. Röt nɔŋ ë jam ë cï duɔ̈ɔ̈r kɔɔr raandä. Awek bäny ëbɛ̈n wek kɔc, wek kɔc ëbɛ̈n ë Jalë, wek kɔc ëbɛ̈n Baidït, wek kɔc ëbɛ̈n Anyidi. Agut kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ɣön thɔl atɛn kuic, ke yï maar kuic, wek cuk amuɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Paan ë cɔl Gɔl. Wek nhiaar kɔc, wek nhiaar kɔc, ku wek cï kɔc ke nhiaar acuŋ en. Yen acïn kë dït buk lueel, ë nhiar thiɔ̈k abuk yiɛ̈n week. Raan ca leec arëëtic, Kolnyaŋ, ee raan ë cɔl Alier Alueŋ. Ku buk bɛ dɛɛnë, anyiɛɛny en thiɔ̈k ke ciath en ke. Ku ɣɔn, nɔŋ ɣööt aŋiëm tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ɣööt na agriculture, ë cï jɔr, abï la looi Total. Na ɣɔn ë laar, laar ku luɛl kɔ̈k aa luɛl ŋueny, ke këdiɛ̈ kë ca jɔ̈ɔ̈rë. Wël ya lueŋ lueŋ acïn raan ë teer ke nɛ̈ɛ̈r ë lɔmke. Ë ɣönë, yen ka cï wɔ jäl bɛ̈n wäär ku loiku. Ë ɣönë, yen ke wɔ cä yïn nyiɛɛk buk buk ata. Awek gabana we bɛ̈n tënë. Gabana kën kan bɛ̈n gɔ̈i tënë, mën ë ciɛk piny, ye tïŋ cä nöm. Ë wën tïŋ acie bï bɛ̈i. Ë wɔ cä mak wɔ gabana. Ë wën tïŋ. Raan lec kuɔɔr ëtïc. Ka ye Maköör. Ka ye Maköör. Ë raan töŋ kɔ̈u Bor, anyic Bor. Anyic jam Bor. Ku ka nyic piny ke Bor. Na cak lueel rɔt kɔ̈u, ka nyic kë lueel. Ka löŋ nyaai këdun. Tɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr. Ayïn ka ye Maköör. Nhialic abï muk. Kɔc kɔ̈k bä ke leec, we cï guɔ ŋueny, we yiic piny abï cuɔl. Ɣɛn alec raan ë cɔl Dori Luɔl. Ɣɛn alec raan ë cɔl Awan Nhial. Kɔc ë Pariak Buma. Ɣɛn alec kɔc ke Gak Buma. Yɛn ke leec, ku arëëc Buma da thɔny. Gokï lueel wok aa nyïïr, ku wok ayï mär ku abuk thany. Gokï thöny, ku thöny Adun, ku thöny kɔc aa Nuɛɛr riɛt. Wok aya nyïïr cï mat. Aa nyïïr ke akuma den bɛ̈ɛ̈i bei. Man wok mathun. Nɔŋ wok ŋic ya wai mathun. Kan kënë lueel. Lueel awai yök mat yɔn ku yïn ke na lɔ thoŋ ke. Ku raan ke thuëël guŋ. Na wën bï tuk bei, ku tuk aguɔm, ku tuk aguɔm. Kɔc aa nyïïr ke, kɔc de dɛn de thany kɔc buk bɛ̈ɛ̈i bei. Na ka wok kɔc cieŋ apiɛth, wek cal ke wɔ, ku luɛl ke malec, wɔ bï mat apiɛth. Wek ke wɔ dïïr ke. Yïn Aliɛɛr, yïn Aliɛɛr Alueŋ. Yïn Gäräŋ Athiek. Wek ka mar. Ayen, tɛ̈ŋ Nhialic pïïr. Ye ater na cïn ater. Anɔŋ kë luɔi ke, ku cal ke wɔ wä lääu. Yïn Aluɛl Ŋueny, ku yïn panda. Yïn Adöl Biöör yïn kuɛnda. Agut tïn yïn, yïn cɔi keer, yïn raanda. Yïn ke raan thiëŋ cuk nhiaar arëët ke cïn bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r yïn cak yï cip. Ɣɔn yïn ë tɔ̈ yïn aluk Madiŋ, ɣɔn dhil wɔ lɔ yï cök. Bɛ̈ny acä piŋ dhɛl ë look wek cïth tënë wëëde. Ɣɔn yïn wek dhal wedhie bɛ raan thiëk. Ee muɔny gɔl yen ë dhïth gɔl. Ca nyic, arin ke rɛ̈n jɔk yen ke cɔl. Ee dhal ë pïïr. Ɣɔn yïn ke rɛ̈n yï bɛ̈n ke kuɔc yiic. Ku yï kɔc käŋ riɔ̈ɔ̈k yï ke luel duɔ̈k ke riɔ̈k. Ee Nhialic pïïr, ee yen kɔc aa akɔ̈l ë cuɔl. Kɔc kedhie we cä ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen aŋö, kuɔl aŋö, ku gɔl ëbɛ̈n, ku kɔc guiir kedhie, we ya muɔ̈th ɛn ke Daniel Mariar Maluel Ajuɔŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. We ya nyaŋ kɔc riɔm, we ye juɔt, wedhie agut kɔc kedhie agut yï Makër Deŋ na nɔ̈ɔ̈cdiɛ. Kɔc ke nhiar arëtic. Bï ka ba dïïr cï juëc ke bï bɛ̈n boi, ee lɛc arëët, Nhialic awën miɔ̈c. Rin ke Bɛ̈nydït, yan wɔ dhal wɔ cï ŋɔ̈ŋ akun nɔm akën ku ka looi. Wɔ lɔ Pariak, wɔ lɔ Kolnyaŋ, wɔ lɔ Nyidi, ka jël luɛl, aya baar ca ya gɔl. Aka ye ke lueel, kɔc kɔc leŋ. Ba wɔ bɛ leŋ, wɔ bɛ baar. Ku raan cï lëu, ku bɛ Baidït, ku bɛ Makuac, ku bɛ Anyidi, ku bɛ Kolnyaŋ, rin ku bɛ Jɔŋdït Lajik. Ku maath kek arëët. Na le kuöc bɛ Makoor yïn gai, na cï thiëëu nɔm, ke raan akuma ke raan lieu nɔm. Man gal yïn ke ke lieu nïïm. Yïn wun Jɔŋdït Lajik. Kë ba lueel ke yïn gɔl. Yïn cï piac thiaak, ku tïŋ piac thiaak, ku gɔl ayal yal, ke cïn dhiëth ke diäk ku rou. Ke ke laŋ jam këde kɔc juëc. Ke ke laŋ jam thaa ŋuan, yïn cä pin piɛth wën kɔc wedhie rin wun Jɔŋdït Lajik. Yen ke ya cem kënë. Yïn Mariaar, yïn Aguto, we bäny gal wedhie. Wek aa jal thok wën këdäŋ dhiu Mariaar abï kɔc toc. Ba nyuɔ̈n wä mit guɔ rëër wec ŋa ŋa ŋö bɛ̈ny ba nyuɔ̈n. Ba nyuɔ̈n ë ba ya ba bɛ̈ɛ̈i bei. Aya lueel Mariaar jël amony dït dukë na raan thii, rin wun Jɔŋdït Lajik. Jël muɔc dït tɔŋ. Ba ya mony dït tɔŋ adiëënë. Akɔk aa wony, en ke kë thaar en yïn ca leec. Kɔc Bor County. Kɔc Bor County. Commissioner Gai Makur. Kɔc Jalle. Kɔc Baidit. Kɔc Makuac. Kɔc Anyidi. Ku jɔl a Kolnyaŋ Kuɔtic, we cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku a wudhiir cï bɛ̈n ë Juba, jɔl a wudhiir ke Madiŋ, we cuk muɔ̈th. Yen Bɛ̈nyda Gai Makur acuk leec. Ë cuk leec kɔc cï lɛc ë tom lueel thok, jɔkï tɔ̈ në piɔ̈u yic. Luɔi ca luɔi, ɣɔn Macäŋ Deŋ, ke ka juëc rɔt luɔi paan Bor ënë Macäŋ Deŋ ke cak kɔ̈k. Akuma ke lɛɛr ye bï wan, kɔc aa ye ke bɛ bï nyaai ku bï raan de bɛ tääu. Ku lon ca luɔi, abï tök kenë yïn. Man yïn cuk leec arëët. Ye ka bï a tɔ̈ ya, bï raan a tɔ̈ ya. Ke ye wɔ yïn leec acie kënë yetök. Wäär leer kɔc abï kɔc lɔ Baidït. Ke yïn ke leer kɔc Baidït wäär. Ku cä lɔ yök ke cï looi në kɔc Baidït. Ke ke duut piɔ̈ɔ̈th ya cän kek aa kɔ̈k ke cï döŋ ku kek ëpɛ̈n. Man aa lon acï wɔ yïn leec, ku jɔl aa lon looi. Yen lon looi, ku wɔ kɔ̈k ke cuɛi kïr wala yuk kɔ̈k Kolnyaŋ. Ɣɔn ë Malek, Mohamed Nyaraai cï bɛ̈n bei. Agut cï payam ya cï lueel man kuca. Yen ka ke dhɛc ke kuany ke cuk bɛ̈ny. Dhɛc cïn kuany kën Nyaraai cök. Ku dhɛc yïn bï bɔ̈ bei. Panë cuɛi kïr. Ka ke ke dhɛc kï wɔ ke kɔɔr bï bɛ̈n bei yïn ka bï ke lëu. Cï man lëu yïn kënë. Na nɔŋ raan de bï jäl ba bɛ̈n, ka bï looi looi kën kɔ̈k jäl bɛ bï gɔl. Ke yïn ke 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 cak ke looi. Man yïn lec ku ku yïn ŋath ku yïn ka cï looi kɔ̈k. Yen kënë. Yen wut gɔl aca muɔ̈th. Yïn Kuɔl Aŋö yïn ca muɔ̈th. Kë ye wɔ yï muɔ̈th kï. Yïn gɔl man ë cuɛi kër cënë. Acie cï bɔ̈ ŋadu bɛ̈n bei ëkööl yen luɛl ɛn kënë. Cäŋdu yïn gɔl acï thuŋ kënë cäŋ kɔ̈k cuɛi kër bɛ̈n. Kënë yen jɔ tïŋ ëkööl ka luɔi keek. Ɣɔn yen kën ya gut tɔ̈ kën Marial ënë. Na ye ɣɔn, cä gut tɔ̈ cï Marial cä gut tɔ̈ yuel. Go Marial rɔt mär gut tɔ̈ kuany bɔ̈ ŋaden cök. Cï rɔt luɔi cuɛi kër ënu. Kër. Kënë ayï wɔ nyic kë cäŋ duɔ̈n ë pei. Kë thiindun tɔ̈ kë thiin raan dɛ̈ röt ke yen ke cie dï ke yï gut cäŋ duɔ̈n tök. Ayï lëu yen ke cïn kënë cïn alëu. Yen we cuk lec. We bï ya tɔ̈ waya. Yen ke cɔk de cäŋ duɔ̈n cäk piööc kɔc thiaak këde wek. Na ye kɔc cuɛi kër ke raan de bï cäŋ duɔ̈n ŋic ke piɛth, ke yen ke bï kuany cök. Yen ke cɔk kɔc Kolnyaŋ ke kɔc gam, ka bï cäŋ duɔ̈n abï kuany cök. We ca ke muɔ̈th. Yïn bɛ̈nyda wɛ̈ɛ̈r ke kï ŋa ca lueel lɔn yïn wën ë yen. Luɔi ke kakë. Na luɔi payam luɔi guɔ̈m anyara ke kakë abï kɔ̈th tɛɛr. Këriëëc kɔc abï jäl guɔ mat. Na ye ŋɛk tɔ̈ ku kueŋ nɔm tɔ̈ ŋɛk kueŋ. Man akɔc acï dɔc mat, na cï ŋɛk yen këde, cï ŋɛk yen këde. Anyicku wäär na cï röt thiëc cï kɛ̈k dhïn nɔm. Ku cï ke tɛk ke bï raan laar dhïn, le raan dhïn. Ku ben rut bɛ jɔt wun tïït man, ayï rou tï, ë ka lɔ mɛ̈rkë. Yen kɔc cï, të kɔc cï, bï kɔc jäl mat, bï ya run run mɛ̈r tïn kɔc, rin ke wun ku abï jɔk bï rɛ̈ɛ̈r. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ëkööl miɛt piɔ̈u aa lueel ye wɛ̈t tök bï ya cuɔny, cän wec baai cä tïŋ, ku na dut ku wakɔ̈u ke ke rac, ku wec kɔc aa cäk ke tïŋ. So, akuma ë Kolnyaŋ ke ka bï thök, na cï thök, ke program abï cath. Executive Chief de Pariak. Kɔc Bor aca ke muɔ̈th, acie commissioner da Bor County aca muɔ̈th, Jalë Baidït, Makuac, Anyidi, Kolnyaŋ, we ca ke muɔ̈th rin ke wun guɔ ku jɔŋdït lajik. Ɣɛn kan ë dot, an ë bɛ̈ny thany. Ku an acï looi në wek aa ke cɔl abɔ̈. Bäkï, bäkï, bäkï. Röt adɔm thöti. So bäkï, an ke cɔl ë bäkï, cï ŋiɛc puɔ̈l kɔc. Man can wɔ cɔɔl, acï kɔn raan liep të, kan ë döt. Wek ka, wek ke cï bɔ̈ ba baai ku dhiau, wek ke bɔ̈ ba bï ceu. So an ë thii wään lë, buk ma yï thany, yï thany ŋa? Wala ka thany ke kë. Payam, cuɛi kë aca thany, acie raan dhiël nɔm athër ruɔl kɔc. Aŋic president amoc thany, aŋic thiaak wän Bor. Ke ŋa mat aman mï paan Bor? Ke kɔɔr bï nhiaar wa mat an, an moc thany. So an cï raan nhiaar ku raan maan. Payam ë cuɛi kë aca thany. Thiɛi na lëu tï. An cï buma gal aca thany. Aya ke yɔ̈ɔ̈k an cï raan, an cï ŋäth. Ke gɛ̈ɛ̈r kë cï bɛ̈n ka thany. Ku ke ya thany, ë ya kë dath ë wɛ̈t thïn. Can ke le të peeyu. Yen ka cï buma ya thiëc man. Cï piɛth, ku na buma ke thiëc. Na buma ke thiëc, ku cï piɛth, bï payam bɛ bɛ̈i. An yï leec, yïn Gai Makör. Buma kua ya thiëc man. Buma kua ya thiëc, kɔn ja jam ale yïn bɛ̈ny commissioner. Bɛ̈i payam bɛ̈i. Payam. Kɔɔr ku bï bɛ̈i bɛ̈i. Kolnyaŋ ë dït. Bï Kolnyaŋ ë jarou. Bï nɔŋ cuɛi kër. Ku nɔŋ Kolnyaŋ payam. Ku cuɛi kër payam. Aya luel ayïn läŋ bɛ̈i bɛ̈i. Ba määr buma. An bï thök. Wek Bor, an ya wai. An ya wai ë puɔɔr kaŋ yic. Aye kë kan aa thok tääu thïn ka cï dik. Aman ya ka cɔɔl, ba thok aa tääu ba kuɔn yic. An cï payam thany, ku an cï buma thany, buma ë bɛ̈n bei, ku an cï payam bɛ thany aa ŋɔ̈ɔ̈th ku bï bɛ̈n bei man. Kɛ̈ɛ̈c ŋa lëu pïïr, an cï thok tɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Yen aya lueel luɛl, raan bï ben ëmɛn, ë matam paramountship. Yen ka bï, Athɛɛr Nhialic pïïr. A jamdiɛ̈ koor, jamdiɛ̈ ke dït wën thɛɛr. Kɔc lɛc keek, aa kɔc ke Bor cï bɛ̈n, Bor County bɛ̈n, wek ca ke leec. Yen ke luɔi kënë. Aye kɔc cï ye guëër këden thok, yen ke diikde. Në jamdiɛ̈ yic, ke we ye gal, ke Nhialic lueel ayɔm mac ë duɔ̈kkë piɛŋ. Cï raan lɔ thïn ku lueel ayɔm ë cï wɛ̈ɛ̈t lueel ë lueth. Gal akën ka liu. Atɔ̈ yiic, atɔ̈ ɣɔn yen ke looi ke toc. Atɔ̈ yiic, atɔ̈ ɣɔn yen ke ke miɔɔc ke wɔɔk alan ciɛɛŋ, aa gal ka ke bï yen. Man ee kënë, ke wäär ya lueel ka kɔc ya ke ŋic cï piɔ̈ɔ̈c aa kɔc kɛ̈ɛ̈k. Ee kënë akucku man ee tënë cäärë. Kënë ya lueel ayɔm akucku. Yöŋ ë ye bɛ̈i. Ee kënë arac yïn ayɔm. Gal acie gal ke man aa gal thɛɛr. Acie gal ke man aa gal thɛɛr. Ɣɔn bï a la bei, acï Gäräŋ dhïï bï yen acɔk, ku lueel ë Nyicak, ku Awän, ku Padöör, ku Kuɔɔt, alamden ë ka. Abɛ bï bɛ̈n ku lueel ë Biöŋ, ku Many Ayiɛi, ku Nyara, ku Pathan, alamden ë ka. Ë gɔl ë bï yen, ke ke ye tääu piny arac, nyaikë, ye raan de den nɔm aa ke gam. Yïn Mariaar, wäär kɔɔr yïn a buma du nɔŋ kööl töŋ cïn a yɔ̈ɔ̈k ke bär thany ë alam, an kɔɔr buma, ke lueth. Ke lueth kënë akën ë lɛ̈k a. An cie jam ë lueth, ë ca, ë Nhialic ka ya riɔ̈ɔ̈c. Ku jɔl akuma ke rou, an cïn raan ya riɔ̈ɔ̈c an Gäräŋ. Man ee kënë ë lueth, kënë lueel ku lueel, Gäräŋ ee wën nyanda ë yic. Wäär tënë amadhith nyïïr ke ŋuan, go miɔɔr bɛ̈i gɔl, ku jɔl adhith gɔl ë yic dukënë. Rin ke gɔl ka rin cä, a rin ke. Man aa yɔ̈ɔ̈k kën gɔl ka ca wec yic, ke ka thiëër thok ku maath. An jam, ke kaar nya bï lueel ya yɔ̈ɔ̈k. Ë luɛl abï commissioner Gai Makör, ke kan tɔ̈ wutic, ku ke kan bɛ tɔ̈ acie. Ku ke tɔ̈ tïŋ bäär kën wɔɔk, ku agut en ëmën, ë luɛl bɛ luɛl bɛ̈i payam bei. Yen ke ke man ë kaar bä yï nyiɛɛn nhial bä yɔm ë lɛ̈k en bɛ̈i payam bei, gɔl leer nou. Ëman cïn ë buma de bɛ̈n bei, ku bɔ̈ payam ë cuɛi këër man ë yen ka la ye ŋɔ̈ɔ̈r, ye lɔ tän nu gɔl, aka cï këde bɛ̈n bei ke man. An ë jam ë wek paandɛn ë ka nhiaar lueth. Gɔl, ë gɔl ë cuɛi këër. Aliu gɔl de cïn cuɛi këër. Gɔl ë ke cuɛi këër. Man yïn mɛnh gɔl, ku yïn tiŋ gɔl. Wek kɔc cuɛi këër. Ata wäär amar ka cï Maria lɛ̈k ɛn, ku bï jal lueel ë buma diäk bɔ̈ bei, ënë cï gɔ̈ɔ̈r ë yär ëdɔu. Yär ëdɔu ke ye këduön. Aya, kë cieŋ kɔc yen ka yen këden gɔ̈ɔ̈r. Ë guɛi, ba jäl guɛi tääu alath kɔ̈th ke ye liɛɛtu. Ke ka lueel ke ke ca wuɔ̈ɔ̈c. Ku abï tɔ̈ cï kë ca lueel. An jam yïn Gai Maköör. An jam akuɔny wɔ commissioner. Mënë ka la tueŋ tueŋ ke cuai këërë. Abï thök manë. Ɛn Garaŋ an tɔ̈, aca lɛ̈k këdë, ka cï man raan nɔm, ɛn cie guɛl, ku ɛn cie gär. Ku na ɣa la këdë gam en, ka ca päl cök. An jam akuɔny ɛn ee kënë, në cuai këër. Ba ye payam cuai këër bei, ke ka ke kedhie abï thou, alɔ yïn bï ya laath amac. Yen ka lɛ̈k yïn. Aba ya bei man, ka la tool tool yï ke piŋ, ke ka cï ke bï bɛ piŋ, raan bï jäl bɛ jam ë pay ë buma de yic, aba jäl thiëc aye lɔ nu. Aba jäl thiëc ke yen buma de pïïr, ye kɔɔr bï yiɛ̈nde. An ë jam akën yen alɛ̈k yïn thïn yïn lam. Yïn ë nɛn arëë yïn gäi. Ku ka cïn kɔc kony yïn, aa ke wɔ ŋuɛ̈nkä, wɔ kac kɔc barlamandu, anɔŋ kë cï raan ŋïn, ke ka lëk yïn. Man an ë jam akënë, adïn wɔ kuɔny. Kë ca looi ë Taŋgɔl, alɛɛc ɛn yïn, gal aa kɔc cuɛi këër. Acï buma den bɛ̈n bei ke rac ëdë. Wärëdaŋ yïn ë ɛn wäär, ë raan tök ke acɔl gɔl. Ë raan tök, yen ke kɔn acɔl wäär ë kërë, ë bäny ë Madit. Ë yen ke cɔl, yen aber acɔl wën, Marial Madiɛk en alɛ ɛn ka jɔl ë yuɔ̈p, ayöŋ cïn ɛn ë yuɔ̈p. Ajal yuɔ̈p wäthii, ke piny cï cuɔl Marial Madiɛk cɔl dɔc ë diɛ̈. Ba kɔc lɛ tiit. Marial ë kën luɔi yɔu. Yöŋ cïn tharap wën. An ë jam ë wek paanda. Ku wek mïth gɔl cï piɔ̈ny. Ku jɔl aa mïth gɔl ë mïth. Ku mïth gɔl ë diäär. Cuai këër ë paanduɔn. Acïn raan kɔc tëëk ka piɛth. Bï maan, raan kë piɛth tëëkï, acie maan. Acïn kööl aa tëër nya, ku jɔl nya gaam ë taŋ wunde, ke ka lueel yen ye wun cï nhiaar, ku alueel yen nyic cieŋ. An ë jam ayïn, yïn cï käŋ tek, ku ba ya lueel ë rac, ku ɛn man, yïn cï man. Yïn cï man yïn gɔl. Yen ka yen dhiëëu tɔ̈ kenë rɛɛth, ku yen ka yen ajak tɔ̈ kenë rɛɛth wäär. Cuai këër man, ayen ŋɛ bɛ̈n kenë adï töŋ dɔ̈k bï ku cɔɔk thïn ku lueel cuai këër amaan rɔ̈k, wɔ cï röt man wek baanda. Cuai këër acï rɔt man, na mɛɛr rɔ̈k, ke ka cïn kë, ë paan ë ciɛɛr, ë ka bä wei yiic. An ë jam aweek, adï töŋ ë röt bɔ̈ looi cuai këër, ya ke thany thok thïn. Cï ŋɛk lɔ ku miit, ke wei kɔ̈k kɔn nyaŋ alɔ yïn ke ya nhiaar ku yïn ka nɔ̈k piɔ̈u, nyaai ke wek cïn ë cuai këër yic. Yen ke kë ca lɛ̈k week ëmɛnë. Cuai këër ë paan dïït duɔ̈n cieŋ, ku ke paan nɔŋ yic kapiɛth, ayen ë tuur luɔɔi cïn kööl tök, ku atɔ̈ anya tök thïn, ku atɔ̈ toc thïn wäär. Yöŋ yak man den, lɔ ke yɔ̈k, yak cɔl acök an ë jam a wɛl ke we piɔ̈ɔ̈th wei, ku mat ke röt cuai këër, a tɛɛr wän raan ke raan bɔ̈ ku lueel ë këdun ë luel, kënë ŋat ë ke yiic. Ku na ŋa ye lɔ ku lueel wulë, kën ŋat ë yiic, aku kën ŋat ë yiic, ku miɛt yiic, yïn ka thiëc yen. A le thiäi nya, ke tɔ be wek tënë, ba yen ë kɔ̈kkuɔn, aba jäl ŋic. Kënë ka ca lɛ̈k wek, ku wek cak leec. Yen ke jam kënë. An cï thök, an cï bäny cä aba ke cɔɔl. Makël Deŋ Naai, aba cɔɔl bï puɔ̈n nɔn cï bï cɔɔl, ku bï jamda jäl thök. Ku wɛ̈t ca lɛ̈k wek ka, wek paan ë gɔl, kakë nhiɛɛr ka nyiɛɛi keek aa cï bɛ̈r bɛ̈i. Anɔŋ kë kuɛny payam thök ke wek lɔ thïn, yen wek ca leec, thök rɔt. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ, ke Nhialic ka gäm alɛɛc. Lec Nhialic arëët. Can bï kënë bï rɔt looi. Luel ke këde Nhialic, ke kënë Nhialic gam acie rɔt ë liu. Ku man cï Nhialic ë gam, yen ka cïn Commissioner Gai Makur, yen ka cïn en bɛ̈i. Bï Gai Makur bï gam ë röt ë Nhialic. Kënë apiɛth arëët. Këde rou, Honorable Commissioner de Bor County, ku executive ken tɔ̈ kënë yen kedhie, ku Lord Mayor, ku jɔl ya kɔc ke barlaman ke Jonglei, ku kɔc ke national, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc ke national, alë ba lɔ wek ca ke loor, cak yïn bɛ la yï raan Kolnyaŋ ënë ka lɔ la yïn ca loor, yïn cï bɛ̈n paanda Bor. Man wek cuk loor, ku man ye kööl paan Bor ke wɔ ye Bor. Wek kɔc ke kanitha, cak lɔ̈ŋ riɛl, lɔ̈ŋ en ke ka cït ke ka ke yen ke keek looi. Man wek cak leec në taduön. Jɔk wën yan Daniel Aden Malek yan en yɔ̈ɔ̈k, ya kɔn ku Nhialic cɔɔl ku guɔ lɔmda jäl miɛn nhial. Man wek cak leec në taduön, ku Nhialic yen ke mɛt bɛ̈ɛ̈i ku yen ke baai juëër. Wek kɔc ke paan ë cɔl Gɔl në Yaradau, wɛ̈t në cï Gäräŋ Athiep lueel ë tɔ̈ raan ëbɛ̈n piɔ̈u, lakin aŋic naŋ këduɔ̈n riääk, në ba yärduɔ̈n tɔ̈ ke dau, ba waan, ka nɔŋ këduɔ̈n ë wën ke yen, në ca bɛ̈i yär tï, ëdï ca yär, ëdï ca jɔt aya. Të cï wek yär cï bɛ̈i, ke yär ajat ke ya. Yär ye gut ke thuat ë run cie deu. Këdï ca jɔt ya dï yiër kuën ë dï ke ŋuan, dɛɛu kuën ke rou ku ye dïïr ke rou. O, ku na nɔŋ këduɔ̈n wën ke yen, ke ka cuk lueel nɛ̈u, ka cïn këda thïn, paandɛn ë cɔl Guei, ku ka nhiaar ku but tɔ̈ Guei. Në ye manë, ke yï raan ë cɔl Gɔl. Mɛnh dhiëth, mɛnh dhiëth acie dhiëth ke cï piööc jam. Acie dhiëth ke cï piööc jam. Ee bɛ̈n ku kɔn piööc bï aa piŋ ënɔŋ man ku ënɔŋ wun. Thoŋ yen man ë cɔl ë mɛnhdië, ë ka ler ku lueel mama. Thoŋ ye wun ë cɔl ë mɛnhdië, ë ka ler ku lueel baba. Jël piööc ayen kek yen ë lueel man, të kɔɔr yïn ba jam, të nɔŋ kɔc kɔ̈k jam, ka luɔm bï jam thoŋ ë mama. Piööc ke thoŋ ë muɔɔrduɔ̈n, duɔ̈k thoŋduɔ̈n Gɔl. Duɔ̈k thoŋduɔ̈n Gɔl, ba lueel awäc dhiëth, ku ba thoŋduɔ̈n Gɔl pei duɔ̈k Gɔl. Thoŋ yen Kolnyaŋ jam, man ye muɔɔrduɔ̈n, ku yen ye wuɔɔrduɔ̈n, yen jiɛɛm week. Thoŋ yen Buɔɔr jam, ke ke dhiëth week, ke wek Kolnyaŋ ku piɛth lɔ ba bï aa Guei, yen jiɛɛm week. Ku na yɛc ke thoŋduɔ̈nde, ke raan töŋ cï thoŋde yei, aye puɔ̈l cuk lɔ kɔc në thoŋ juëc kɔc thïn yic, man aduɔ̈k ba yei, ke wek bäny ke gaal. Piɛthduɔ̈n ë ye köölë, jɔt rɔt Mariar Acɔk, jɔt rɔt Bakɔ̈ɔ̈c, jɔt rɔt Aguto yïn kääc ke raan kuɔn waya, jɔt rɔt yïn Aguto ya yïn wën nyan Juɔ̈r Koc. Gäi nyan acie jɔt rɔt. Kɔc ku ya kɔc ke Juɔ̈r Koc. Kɔc ka kuɔc ke, lakin kɔc ka nyiɛc ke, ya ka kɔc ke Juɔ̈r Koc. Mariar, Mariar Acɔŋ Kun Manyaŋ Biöör Deŋ Ajök. Gäi këlë ye gäi këlë, ɛn nyan Acäŋ Many Biöör Deŋ Ajök. Akek, akek, jalkï nyuc, jalkï nyuc. Aguto Macar, ee wën nyan kɔ̈k Anyuat, ku Anyuat, ku raan ë cɔl Biöör Lual anɔŋ ke kɔc kuc, aa mïth ka tɔŋ. Man aa kuat ka kuc. Kë yan kë cɔl jɔt röt, akökölden abï yï thiɛɛr paan Gɔl. Akökölden abï yï thiɛɛr paan Gɔl. Man alɛɛc ka kën week. Lɛɛc ka kën week. Duɔ̈kï rin cïn ke wec bɛ̈i thïn, ka luel luɔikë, duɔ̈kï cɔɔi abac. Na wɛ̈ɛ̈r cï Col Aliɛɛr lueel nhial, të nɔŋ yïn, yïn Mariaar, aye lueel Mariaar, cɔl rɔt ye raandït, lëuku gup thaan wedhie ke wɔ ye bäny Bor. Tɔ̈ yïn raandït, raan cï rääk, Ku në cak bɛ ya mɛnh koor ku cie rääk, ke ke cam kënë kɔc dït aye cɔl raandït. Yïn ë mɛnh de dhïn yic, ku në ye man köölë, ke yïn thoŋ wën Malɛŋ Ayuɛn, ku yïn thoŋ wën Col Aliɛɛr, yïn thoŋ wën Garaŋ Athiäk. Ye ke tïŋ ka loi keek, ke yï ke looi. Ke yï ke looi. Ke na yïn ya cɔɔl, ku yen yï kɔn Col Aliɛɛr lueel në. Na ye wɔɔk man ka lueel ku raan bï bum, raan muk buma, ee Mariar Maluil. Yen ka yen a yïn ye lɛ̈k ke wëlkä. Ku wek Bor ya, wek Bor ya, na nɔŋ kë yak ŋiɛn ke da, ke da nɔŋ ke kɔc cïn ke buma den dhiëth manë, ke yuk ke juak, yuk ke juak kɔckuɔ, yuk ke wei ku ka ke dhiëth aka jäl akën jäl. Yuk ke tïŋ, cathkë yïdï, cathkë ke ye Bor, cathkë ke ye gal. Cakë röt ye Bor, wɔ bï ya Bor kuɔn, wɔ bï ya Bor kuɔ. Kë ciëën ye, ke yïn ë bɛ̈ny de Bor, yïn James Gai Makur, yïn ke bɛ̈ny Bor. Man tɔ̈ wɔ kenë ke wäthia, ku thiëëc raan wɔɔk, ye ŋa ye bɛ̈ny, ke ka nyuɔ̈thku ke Gai Makur en ke bɛ̈nyda. Wɔ Bor tɔ̈ të cï tënë gɔɔt, ë Gai Makur ke bɛ̈nyda, nɔŋ bɛ̈nyda nyic ku na tënë Gai Makur ka nyiɛɛi. Wɔ ya luel ayï luel ya dök ke Gai Makur ka nyiɛɛi. James, ka yï ke yök, ka yï ke nyic ke nuan, ku ka nɔŋ kë bï kuɔny baai ben, na cak ke looi ke baai abï pïïr, ke rin ku abï piath kenë baai. Kaar ba ke tïŋ, ba ke tïŋ ke ye ŋiɛn ke cï Bor luel ya luöi wɔɔk kënë, luöi keek. Ka ku abï a rou yïkɔ̈u, rinku abï kan piath kïn ë Gai Makur, ku be rin ke paan ë Juɔ̈r Kuɔc, ber kë piath kïn ë Gai Makur. Cɔl rin ke Juɔ̈r Kuɔc piɛth, ku cɔl rinku piɛth. Ɛn, an cɔl Michael Makir Deŋ Naai, an ke chief de Makuac Payam, we cak leec. Kɔc diɛɛr ke national, ke bɔ̈ në Juba, ŋɛɛr Benjamin Malɛŋ Aliɛɛr keek. Kɔc ŋɛɛr commissioner keek ke Bor County, MPs ke Jonglei State, Salatin, paan Kolnyaŋ, paan Cuɛi Keer, Neutral. Neutral. Wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen kënë, ee töŋ de kathiëkic cï röt looi paan Bor në ye man köölë. Ë yom të nɔŋ kɔc, ke wok wɔ ye Salatin, nɔŋ ka juëc ke looi thïn, ku ka cuk ke pɔl acan kënë, amir wɔ piɔ̈ɔ̈th de yen, ke rɔt looi. Ayen jam na dɛ̈ kë ba lɛ̈k wut Gɔl. Yïn wut Gɔl. Ayen diäär lueel, na ye kööl cie moc, cïn kɛ̈k ke thiek, ke thiek amɛt ɣöt theer. Ëköölë, aye paan Bor lɛ̈k week bï we ɣöt amer theer. Në ye duɔ̈n de nɔm Bor, ë aluel aca tïŋ në ye man köölë, ku ee paan Gɔl. Malec kɔc can ke nïïm määr keek, kɔc can ke nïïm määr keek në mäthden. Ake, na ca ya monydït, ke ke kɔc ke dhil bɔ̈ ka lë ba ke cuɔny ya kɛckuɔ. Can anɔŋ ë man Ayuɛn Mawëër ke kɔc dhil tek ënë. Anɔŋ ë man ë baba diɛt. Pa aca ke leec arëët, ke nyïïr cï gal. Ke yen alueel alëkën, acïn këdï na dɛ̈ ke ba lueel. Paan ë Cuɛi Keer, ee paan töŋ bɛ ye muth. Ee paan Mathuth yada, acan Mathuth de. Na lɔr Malɔu, ke ka cï ke yïth thïn, aliu në Bumes kɔ̈k yiic. Abär Paria, ke ka cï ke looi thïn, aliu në Bumes ke paan Bor yiic. Kënë aya lɛɛc të nɔŋ akuma de muk miëth ke Bor. Ku bɛ̈ny kë cït kënë, ku mot kë loi rɔt paan de Cuɛi Keer, ku bï rɔt looi në buma ye cɔl Gɔl. Buma ye cɔl Gɔl, bɛ rɔt dhil looi thïn. Ee yen we ye paan Bor, acïn këdï na dɛ̈ ke luɛɛl. Aca tïŋ, ke we ye kɔc Cuɛi Keer, nhiɛɛr duɔ̈n nhiɛɛr Bor week. Në kööl wäär, bï Yuɔt Aliɛɛr bɛ̈i, kɔc juëc arëët, aake cï kɔc paan Bor. ku ka cï Bor ke bï rɛɛc, ku lueel ake cuɛɛi keek, ku ber Bor ber kërɛɛc, ku lueel apaan ë cuɔny gɔl, yen ke cïn ke lääu guɔ̈p paan ë cuɛɛi keek, ke bï looi aya. Aye cï kë jɔl luɔt Aliɛɛr nyaai, acie kë cï Bor thok tɔ thïn, bï bɛ̈n bei në bäny yic, aya akuma, ku akuma ke thäär ke Bor, akënë cï rɔt looi ya. Në yemɛnë, ke ka cï rɔt lueel cï man ë paan ë cuɛɛi keek, ke ye ke tueŋ yuk tääu tueŋ ku wai Bor, ku yuk kɔc Bor County, ayuk lueel, lan adë, paan ë cɔl cuɛɛi keek adït alë bï ciɛr anyindï. Adït ë ciɛr anyindï, akɔɔr bï naŋ payam, ku bï ke ka cï ke request kedhie, bï ke bï dhil bɛ̈ɛ̈i bei. Kɔc kɔ̈k cï duŋ bï dhiɛc ke tek yiic, can bï ya payam. Yen wek kɔc wa cï këdït na le ba lueel, kööl ë kööl miɛt piɔ̈u na tɛ̈ɛ̈u wël juëc thïn, ke ka cï piɛth. Ayuk lueel wek paan ë cuɛi gɔl. Akuma ë tɔ̈ paan Ladiu. Yen ka yen ë tɔ̈ thïn. Akuma ë tɔ̈ paan cïn jam acï moc. Man anɔŋ baai jam ke ka ye moc jäl thïn, yen ke cɔɔk thïn. Yen wek kɔc wa cï këdït na däk ba lueel, wek ca we muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, ku buma ë cuɛi gɔl ayuk ŋɔ̈ɔ̈th, ke bï luɔk kɔ̈u paan ë cuɛi keek rɔɔd paan Kolnyaŋ, cï man cï buma ë thok cï ke bɛ̈n bei. Aya lɛc arëët në nɔm Commissioner Dagai Makur. Kɔc tɔ̈ baai yen, ajuëc, ë cï thiaak yen ke bï cɔl adït tɔ̈ kënë keek, yen wek ca ke ŋuɔ̈ɔ̈th rin Bɛ̈nydït. Tënë ke wac thiëu, raan buk cɔɔl ë thiëëda, man en Civil Administrator Kolnyaŋ Payam. Yïn bï bɛ̈n, ba la dhuk luk ku bï luk. Yeah. Wä baai. Luk, acie ye ruɔk. So, raan cï piɔ̈ɔ̈th, executive chief ëköölë, yen ke ke ruɔk. So, na ke ka lɔ ba yar dhɔn, so, kɔ̈k bï bä. Honorable Mayor, Honorable Doctor Benjamin, Honorable of State, former commissioners, my colleague in community, Paramount Chief, jɔl a salatin ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Community gɔl, ŋɛɛr, Tuti Gurɛc, jɔ muɔ̈ɔ̈th, salatin ke Goi, ŋɛɛr Mariar Maluel keek, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, paan Bor ku paan Kolnyaŋ, cï guëër ëköölë, ruɛi ke yiic ëbɛ̈n, ku jɔl a organized forces, man cï wɔ kony ëköölë, bï panda bï la duk, bï wɔ puɔl miɛt piɔ̈u, ku jɔl a deet, ënë bɛ̈ny, KCA Kolnyaŋ, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Community Kolnyaŋ, kë ba kɔn lɛ̈k week, ku community gɔl, ba lueel alfi mabruk alaikum, mabruk, ba naŋ buma ëköölë. Mabruk arëët, ku wec, buma duɔ̈n aca yök. Yïn Mariar Maluel, yen bɛ̈ny, buma gɔl ëköölë, ku jɔl a Cuti, ku former chairman, Ayɔm Mac, pala week, ku jɔl duɔ̈n aca them, ku aca kɔɔr, Nhialic kën week, ku acï Nhialic cï yen week rin ke diäŋdït. Kë kaar ba lueel kënë wël ali ku dhaman amic, dhaman adït, dhaman ë jäl, ku dhaman adït wën, ku dhaman ë kuur man. Kë kaar ba lueel yïn raan cï naŋ buma ëköölë wë, ke yïn ë Goi, ku ye gɔl community. Ku ŋɛɛr raan cɔl Mariar Maluel. Ba lɛ̈k yïn Mariar mabruk, ku ka wäär cï ke lueel ëbɛ̈n, nya kɔ̈k cï ke ba repeated tënë, apɛl keek. Raan cï këde yök, acie kë thɛɛr acï ba kuany cök. Na ca buma du ca yök, yïn ë comrade Ayɔm, kek Awarap bɛ̈n keek. Yen ke bïn bumadu jiɛc gɔl. So yïn Liɛm, ku jɔl a wut gɔl ëbɛ̈n, ka wäär cï ke lueel, buma yïl, ku buma cï ke yel, acï lui kaka. Yïn cï këdɔ jɔ yök. Ku wäär ya wan lueel na jam madhiit, jɔ ba rɔt acïn kë jɔ tïŋ. But ada kɔc kɔ̈k cï döŋ wei cï man bɛ̈i Kiir, ka dït en abï bɛ̈n bei. Ka yamden alui wɔk thïn, ku abï dhil bɛ̈n bei. Ke part of Cuɛi Kiir ya. Ku wei ye goi, ala Cuɛi Kiir le bɛ̈n bei ke payam ku we they were brothers. Cïn të le cï wek lɔ thïn, because ë piny ka tɔ̈ wek thïn, ku wek kɔc Cuɛi Kiir. Yïn raan Cuɛi Kiir kën payam bɛ̈n bei, payam bɛ̈n bei, because payam ë goku gɔ̈r min 2022. Acï yen former commissioner Yuɔt Aliɛɛr, ë la döŋ ɣör, ku akën bɛ̈n bei. Gɛ̈tku kënë Nyara Buma, akën bɛ̈n bei. Ku abuk adhie ke kuany ku cök, ku abï bɛ̈n bei. Kë kɔɔrku paan ë Kolnyaŋ, ke bï baai naŋ dɔ̈ɔ̈r, ku bï ŋɛk këde kuany cök ë löŋ, ku cïn differences gɛm ke kɔc. Honorable Gai Makoor, ba lɛ̈k yï mabruk, ŋic paan ë gɔl aca yen kë kɔɔr. Ku paan ë Kolnyaŋ ka, dhie ke naŋ käŋ ke röt gɔl keek. Akɔɔr payam, ku akɔɔr bï lui thïn, ku en Honorable Doctor Malek, ku jɔl a other intellectuals paan ë Kolnyaŋ, buk cath wadhia, buk kënë buk bɛ̈ɛ̈i bei. Bï paan ë Kolnyaŋ bï lɔ lou, because të thiin cï döŋ man ee të thiin koor, ku wär ke lɔ. Ai wär en thɛɛr ɣɔn cuk gɔ̈ɔ̈r 2022, an acï recommendation cä ba gɔ̈ɔ̈r ɣɔn, Comrade Commissioner, ku acä yen ë wäär. Kërë payam acä gɔ̈ɔ̈r wäär, ke wäär cï lɔ ke rou, ke recommendation bita payam ë Cuɛi Kiir. So I think acïn dït dɔ, ke wär en ba gɔ̈ɔ̈r, ba gɔ̈ɔ̈r, wär en wäär cï gɔ̈ɔ̈r en ke the same payam, acïn payam ke rou kɔɔr ke Cuɛi Kiir, payam tök akɔɔr bï looi. Kɔc Cuɛi Kiir, thiëc ke cïr ke payam cï bɛ̈n bei, payam bɛ̈n bei. But neighbors kuɔn tɔ̈ cï man tɔ̈ kɔ̈k, tɔ̈ Gak, ku tɔ̈ Kolnyaŋ, ku tɔ̈ Pariak. Akɔɔr kë ba tɔ̈, ku we nyic yï ŋɛ, ku ŋɛ yï ŋɛ nyic, Cuɛi Kiir anɔŋ yï, because Cuɛi Kiir ë dïr, ku payam da bɛ̈n bei. Ku dhiɛc ka thëm ku bï bɛ̈n bei, ë nïn ke ke rou, yen ka cï wek ë tïŋ, commission acï lë man, ku acï lë tök ku ala Juba. Ku kënë ka kuany ke cök, acïn ka kuany ke cök. Yïn, His Chief Garaŋ Athiɛk, en ke jam kënë baai, ayï kɔc jam thïn, ku bï ka thɛɛr bï ka puɔl. So, yïn ca leec abɛ̈n ë kënë yic, ë masulia du kënë. Cɔk bɛ̈ɛ̈i wei tï ka bï bei nɔ, ë masulia du, wën ë col Aliɛɛr. So, yïn Comrade Malak, shukran. Ca bɛ̈n wën ë commission, ku kënë abuk dhiɛc ka kuany ku cök ke yïn tɔ̈ thïn, ku acuk lueel wäär, thon ë bï ka yuɔt ë yuaar. So, ka kua kuany ke cök, ku abuk ka bɛ̈ɛ̈i bei, ku paan Kolnyaŋ aba tïŋ, ka la dhuk, abï dhiɛc ka cïn, cï tïŋ de rɔn tɔ̈ ɛn thïn. Agut cï tënë, wän nhiaar ku bï kɔc thuk pial guɔ̈u, ku bï Kolnyaŋ bï raan lɔ bï nyic, en nɔŋ kë piɛth ë looi ë goi. Wël röt thiik ë goi, pälkï wël kɔ̈k cï man wën ŋɛɛ ye ke lueel, tiɛŋkë kënë bï lɔ adë, ku bï mu adë. Na kuc amu, en ke yen aluel buma cï gɛ̈m, ku na nyic amu, cï man tɔ̈ Mariar Maluel, tɔ̈ Cuti ku Rɛɛc, tɔ̈ Yɔm Mac, ku tɔ̈ intellectuals ke gɔl, ka kënë abï ŋiɛc mu. So, we cä ke leec ke rin miɔɔŋdït, ku we cä ke luel mabruk, wërëŋ de cä gat wek wäär, ka cä yök, cï secretary acï yök, ke wërëŋ Kolnyaŋ payam, ke cï we congratulate, ku aba yök social media, ku kënë ba lëu mabruk tani, ku mabruk diäär ke gɔl. Wek, we cä ke yen 500,000 ba yök we diäär ke gɔl. Diäär ke Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ruɔi ke yiic, në cï kek der tënë bɛ̈n, ku cï bɛ̈n ku kï kën bɛ̈n, we cä ke yen 1 million. Ku kënë aba jäl yök në ŋɛɛn maktam diɛc, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke dhiaŋdït. Cuk leec, bɛ̈ny Kolnyaŋ, Nhialic kenë yïn. Akuma de Bor County nɛn bɛ̈ɛ̈i bä ku meya, ke cä ke muɔ̈ɔ̈th. MPs ke Bor County cï bɛ̈n tënë, the two level, state ku national, we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Ku alɔ maai ke paan Kolnyaŋ ku paan Bor wedhia, we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Wek paan de Kolnyaŋ cï bɛ̈n tënë ëbɛ̈n, ku kɔc cï bɛ̈n tënë ëbɛ̈n, we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Wek paan Gɔl, we cä ke muɔ̈ɔ̈th ë riɛn ke Bɛ̈nydït. Kë ba lueel akë, an, raan töŋ ka pïïr ŋiɛc ëmën kën Ayɔm ë lueel, kën raan töŋ kɔ̈k ke rec. Ku man jan bɔ̈ tënë, kë rɛc kën lɔ ke lueel amaar Kolnyaŋ yic, ë lɔ Malek Aliɛɛr wäär, kënë rɛ̈n de community ë jal ke amaar. Ku ben amaar Kolnyaŋ cɔl miäk, aban kë ya rɛɛc abɛ lueel. Ku man can bɛ̈n tënë, kë ba lɛ̈k wek kë. Yïn, ku mac ëtök. Ku luɔi nyɔk, ku lɔŋ ya bɛ̈n ala dhii ku le ɣɔc ka piäät thïn de lɔ̈ɔ̈m tï. Raan dhïn, ɛn mɛ̈r rɔt yïn jɔl awuɔ̈c ku jiɛɛm ë tuɔɔk kɛ̈ɛ̈k. Yen, aluɛɛl ëlä, yïn wuk yïn raan tëë dhïn kë kuc, ku ka cï wek bɛ̈i bei, cï wek ye gɔl, ke ye maman ke buk bɛ̈n bei. Ayï wek lueel ëlä, wek bɛ̈n kë luɔɔric, ku wek bɛ̈n ë buma de gɔlic, ku ayuk lueel ëlä, ë wïc mit tuöör. Ayï wɛc ke thiɔ̈k piny ë lom. Ku luelku yïn Nhialic, ee wok ŋät tɔ̈ thïn. Ku në kë ye looi thïn, ye rɔt tiiŋ, en ke kë bï wɔɔk kënë, en ke kë bï wɔɔk. Ku kë man guɔ̈p bï lɔ lel amar piny nyaŋ. Kë lɔ̈ŋ, alɛɛr ënë. Raan ë ke dam, ya, raan ë ke, akën de wut acï cï akën baai kuɔl na dɔm awut. Akën de wut acï cï akën baai. Yen akën de pɛ̈i ya de bum ai kerou, acï cï rɔt kɛɛth ku bum atök. Anɔŋ kë thiin rɔt bɛ̈n në bum ai, kɛm ke bum ai kerou, ke ka ya lɛ̈k wek, wek bum ai kerou, yak kën ba lueel, ku we lir piɔ̈ɔ̈th. Kë cïn kërɛɛc jiɛɛr nhial thïn. Yak looi ba ya, eh? Kënë diäk. Ë ke cɔl baai. Cï man cïn ë gɔl ëde. Man aye com, ku rɔk, ku piɔ̈ɔ̈k ë pïu, agut bï dïïr, yïn bï cä thar ke ya tiëu, ku bï nyin de cam. Dïïr dïïr, ë pɛ̈i yɛn kɔ̈k bï bum ai kɔ̈k ë cany yic, lakin dïïr dïïr cɔl ë kïr anyɛɛi. Ë duŋ ë looi cɔl ë kïr, 1976, wok ë ke diäk kɔ̈k bɛ̈n bei thïn, bï cɔl ë kïr bï woi, bï nyin tïït bï ye rɔt agut bï cieŋ. Agut bï ya pɛɛi kïr cök köölë. Raan duŋ ke rɔt kun jɔŋ Malual. Raan rɔt mama kawa. Raan ë diäk aya col ë jɔŋ Ajuɔŋ. Col Mayiëŋ. Kɔc ke buluk ke diäk. Ke ya ke tïŋ yïn ë cuɛi kïr ku wei ke. Agut bï cuɛi kïr ë köölë deer. Ake yï door kën ake cï ke tëë. Wai cɔl Mayiëŋ yen dɔ̈ŋkï, ku yïn, yï kuɔi kënë ŋak yïn ke idara de mum baai, bï nyin tït kaman ku thukul. Ku ŋɛk lënde looi. Ke kɔn ke diäk, atɔ̈ gɔl, ke ku luk ke diäk aya lueel yök röt. Ku na yɔm lueel ka, tiët ke nyin baai. Wek cien yök. Baai, cït man gɔlë. Ee wun. Amu ŋäna ye bï ke tök. Ku dhïc kɔ̈kkë. Ee raan tök ke kök, abï rɔt amär wundä. Ku ye rɔt raan wun acïn kë dïït ë kök. Kööcde. Gɔl. Aca nhiaar në jam ba yïn na, aluel ke ya liääp, ya liääp, ya dɔm, ya dɔm gɛl ke dhïc. Yï gɔl ye wany, ke ke nöm. Ba ye cieŋ naam. Cï man bɛ̈ny, ma cï ba ye run, aye ba ye cieŋ den kɔɔr, piɔ̈ɔ̈th wala rɛɛc ke cieŋ den. Gɔl Nyɔk Ŋäŋ, ku gɔl Dhïn Nyɔk, ku gɔl Gërëŋ Döŋ Rac. Awäc kën gɔl Madaar Maluel. Awäc. Ban wään aa ke kääc, ku ban ke kööl aa cuat. Aya lueel akääc ke gat wään. Yen, buk aduɛɛr bɛ̈n bei. Jɔl ke nyin tiit yö, jɔl ke lɔ ka kueny. Kueny kɔc thiaak kën week, jɔl ke looi. Ku ke looi rɛ̈n nhial, tiɔp aa thiaak, acie lɔ gäny gäny. Yen yak röt mɔ̈u piny, wɛ̈ɛ̈r ciɛ̈n ya, ee dɔɔr ë tɔ̈ kën week, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca muɔ̈th arëët, and in particular, gɔl, bäny ke gɔl, ke ya ke lueel ya mabruk alaikum. Akë luɛl kë, kë jadid anɔŋ kɔc piɔ̈ɔ̈th riääk, ku ka nɔŋ kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛr, cie kɔc diɛɛr kä. ke kɔc ke buma gal. Tɛ̈ de nɔŋ kɔc rac piɔ̈ɔ̈th, ë ke cɔk bɛ liip ku nɔŋ kɔc tuur rac piɔ̈ɔ̈th. Ke we wai we piɔ̈ɔ̈th ë we kɔc rac piɔ̈ɔ̈th. Kënë policy of the government. Acie own creation of the commissioner Gai Makur. A policy of the government of South Sudan to let people of South Sudan expand and develop. So the issue is development. No more than that. It is like having a father and mother. Ku jɔl we dhiit, if you are born, the firstborn will get married. Ku ɣoc paande le ɣap. Ku ka dhiac ke wën Akɔny Arɔu. Second born de, ber ba thiik ku le ɣap. Ku dhiac ke wën Akɔny Arɔu. And so forth until the last one. Kënë aya extension of the big family, the family bï dït. Without that, ë ka cïn kë cɔl extension and development. Kɔc ke thaar kedhie, including bäny ke baai tɔ̈ tënë, for 21 years, na tɔ̈ den, ë yï ke lueel, we will take the town to rural areas. And this is what's happening actually now. So commissioner is implementing the policy of the government of South Sudan, represented by the President of the Republic, Salva Kiir Mayardit. No more than that. And there is no one that can stop on the way of the government to say no. Government is above everything. It take care of you. Ku yen ke ye concern, yen ke ye gedi. But still, if you have observation, okay, you're right to take observation and give them to the commissioner. The commissioner will take them to the governor of the state. The governor of the state will take them to the president without violence and without creating grudges among yourself. So yïn raan nɔŋ kë cï ke man, pan le commissioner, acie këde, a policy of the government of South Sudan. Okay, okay, معلش, ai. Kɔc kuɔ, gɔl ë yic acï bɛ̈ɛ̈i bei, ë yen en, ku ë hakde, bï naŋ bumade. Acïn kë manku, cïn kë bɛ̈n gɔla, cïn kë bɛ̈n adhakëdï, yök yï wɔ ye maar. Ku wɔ wɔdhie, wɔdhie yï wɔ kääc ë cï gɔl, ka kuɔn cï döŋ wei mat wɔ yiic, ku thiëc keek, ku wɔ ye Greater Kolnyaŋ, ku thiëc wɔ nɔŋ kɔ̈k. Ë piɔl ë cak, aca yen ë development. Ëmën cïn ë buma gɔl cïn bɛ̈n bei, abï naŋ executive director, ku ka bï naŋ what we call CA, abï tɔ̈ tënë. Na yen human resource ë juak, yen ke cɔk gɔl kɔ̈k, yen ke cɔk economic situation abï rɔt waar ëtënë. This is what we want. So buma ë kuɔn kɔ̈k, ku payam kuɔn kɔ̈k, mat ku yic ku dhiac ke thiëëk ke commissioner bï ke raise bï ke yen gäti. Kë thiin man aguur, ee kë cï lueel ania. Abɛn man pec dïït ee nhiaar kɔc kedhie. Anhiar ku wadhie wɔ kɔc bɛ̈n tëde miɛt pec dïït. Acan acïn ateer ke kɔc. Buma cɔl Goi ë mɛn pec dïït. Abuk nhiaar ë të ben jam gɔl na ku dïr. Na nɔŋ ka bï ke jäl wuɔ̈c, yen ke ben man jäl bɛ̈n tök manë, acïn kë man ku tɔŋ en. Yen ke jamda, alok buk thɛl buk kuany, bï cï rɔt piɛth. Ku na bɔ̈, na cï rɔt piɛth, ke cï rɔt piɛth yadë, ke benefit awɔ Greater Kolnyaŋ. Kë bä rɔt guur, ee kë thiin, hadaya yɛn wɔn ya. But ë mafrut buk looi lon ya, bɛ̈ny ë payam, yen kɔn wal. Na kë thiin, yïn kek ago kënë go kë but. Ke ka ŋa rac. But kë thiin ye, ee 2 million pound. Aba Martin. Thank you so much. Village Ambassador, yïn ë special guest pan Gɔl. Athiɛɛi Nathir. Yen, anɔŋ announcement thiin, röt thiik ë nhial lui ke gal, ku diäär, we lɔ ɣöny tïï. Raan bɛ̈n ëmanë, Honorable Doctor Maleng Aliɛɛr. Cai Maripi, yïn cï kanitha cɔ muɔ̈ɔ̈th, commissioner, kenë akumade, Jonglei State, MPs, ministers, aca ke muɔ̈ɔ̈th, bäny kuɔ ke pan Bor kedhie ŋɛɛr, Paramount Chief, aca ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc dït ke jiëc ku police, ke ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, diäär ke Gɔl, ku Kolnyaŋ, pan Bor ëbɛ̈n, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ëköölë, ë kööl piɛth arëët. Ku ka bï buk ke lueel, wa ca kɔn ke cuɔl. Ku ka lëu ba lueel, an cï piɔ̈u miɛt arëët ëköölë, jam kënë Honorable Malik Maŋuak jam, jam kënë headship bitaatna, Garaŋ Athiɛɛi, yen jam, Paramount Chief. Ku kë jam mar, yïn commissioner, yïn cuk leec aya kë ca looi. Ku ka lëu ba lueel, ku luɛl kë kɔc cɔl riɔ̈ɔ̈c piɔ̈ɔ̈th Kolnyaŋ, ee bï kɔc röt kuɔ̈c piŋ. Ku na cï këde bɛ̈n bei ke cï kɔc gam kedhie, ka cïn kë yen ee rɛɛc. Ee kë tueŋ kënë. Wën rin kɔc Kolnyaŋ ɣɔn cïn ke mat, ë cï lueel ku lueel aa, cuɛi kïr, ë dït, nɔn kɔc juëc, ku ka lëu bï aa payam. Ku kënë ë cï yen Yuɔ̈t Aliɛɛr ke our commissioner, can bï lɔ kuany cök. Akë rɔt bï lëu, ku ka cï Nhialic ë cï guɔ bï nyaai. Ë na ca bɛ̈n, ke kër payam cuɛi kïr, abɛ̈n wɔ wacin dɔm, ku buk kuany cök. Ayuku lueel, ku lueel ku wɔŋ, en ka kan bɛ̈i tueŋ. Ku kuɔŋ bï jam bï dhïth. Wɔŋ tɔ̈ ben wɔ wäär, ayuku lueel ke payam cuɛi kïr, yen ka bï kan bɛ̈n bei. Ku bï kɔckë bï jäl a nyuc, acan bï bumaiken bï ke jäl a looi, yen ke ye wɔɔk payam ë cuɛi kïr ye wɔɔk ke tääu tueŋ. Man ë bäny yï wa ya, yïn Mariar Maluel, Sultan, mabruk. Ku dɔm aca, mabruk. An Gɔl, bɛ̈n bei ke buma, ku ka piɛth, acïn ë Garaŋ Dhiu, ku kɔc juëc ke Gɔl wäär, cï paan Kolnyaŋ luöi, ku cï paan Bor luöi, acïn ë ke riɔu, man ë miɛtku piɔ̈ɔ̈th wedhia. Yïn wën ë wac aguto, aca lueel ŋa ku lueel, yöŋ ye meth en, man ku wun rɛɛc. Acïn mɛnh wun rɛɛc, ku acïn raan ë man rɛɛc. Ku kë cï rɔt looi, ayuku lueel ku lueelku, Mariar Maluel, akën kë ɣɔn ye Garaŋ Dhiu kuany cök, akën looi. Kan Garaŋ Dhiu, ee baai ëbɛ̈n ee kan tɛ̈, ku jɔ rɔt bï miɔɔc. Na ye Garaŋ Dhiu en ee ke bï cuɛi kïr bei, ku kɔɔr ba bɛ̈n bei ë cuɛi kïr yic ke yïn ë Gɔl, ke mafrud ya kɔc cuɛi kïr, ke bï ke cin kan thany, ba ja bɛ̈n bei ke yïn ye buma. Aman ke kɔc kɔ̈k rɛɛc acie man bï, ën aye kɔc peei ke bɛ̈n ku thany ke cin, ku rɛc kɔc cuɛi kïr, ë ka cï kɔc peei ke kɔc bï wet ë kï. Tap. Yen ke cï loi rɔt. Cë man ë gak. Buma gak. Ku kɔɔr abɛ̈n. Kɔɔr kë bï wun cuɛi, wun liɛɛt, bï bɛ̈i bei ke buma. Ë ka piɛth bï aa kɔc Gɔl, kɔc gak, ke kɔn ke cin thany. Na ye kɔc Kolnyaŋ ke lɔ ke cin thany, ka le bï kɔc gak lueel, kɔc ka kɔɔr bï wɔ tɛ̈kï. Na ye kɔc Paria, ke kɔn ke cin thany, ë ka alu bï kɔc gak lueel, kɔc ka kɔɔr bï wɔ tɛ̈kï. Kënë ka yï kɔc kɔ̈k rɛɛc, ku acïn kë man. Aman ë dï, aca bɛ̈n bɛ̈i kïn ë buma, commissioner, luɔi kë cɔi ke bï bɛ̈n bɛ̈i ke ye, ke payam. Ee kënë, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, acan gɔl. Gɔl yen ke cak wɔ dhiɛ. Wɔ kɔc aa luɛɛl ŋueny, wɔ ë gal. Kɔc aa döl biöör, aa ë gal. Ku Gäräŋ Dhiu en ke kɔn pan ë gɔ̈k ëbɛ̈n. En ke kɔn ë cɔl nɔm luɔi abï luɔɔk, ke tuɔɔc abï ke looi, ku yï ŋɛɛ tonyde, ku yï ŋɛɛ tonyde. Man ayuku lueel bɛ̈n bei buma gak, pan ë gɔl ë Jariɔu, ku yïn gɔl, duɔ̈n nɔŋ wɛ̈t amɛ̈thku, ku cuɛi kï, ku nyuɔ̈cku piny, ku ka cï ke lueel, pälu ke ku lɔku cä ŋic. Kë ciëëŋdiɛ̈, wek kɔc ke Kolnyaŋ, ala ba lueel ku lɛ lɔ runë, loiku ke ye run ë dɔ̈ɔ̈r. Ku pälku kärɛc cï tuɔl kɛmkuɔ, ku matku wɔ cin, ku nhiaarku röt, ku kakuɔ nuan wɔɔk, nyucku buk ke looi abuk ke lëu. Kënë en ka laŋ nɔŋ wɔɔk, acan bɛ runë bï lɔ tueŋ, go ka piɛth kuan kɔ̈k wɔ yök, bï wɔ yök ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th mat, ku wɔ cï naŋ dɔ̈ɔ̈r. Wek ca ke leec rin ke Nhialic. Kë commissioner da kïn bɛ̈n, ku wek dïn tök aba tääu, can ben Mathus ben bɛ̈n. Nyan Tuic ë leec yen ka bï commissioner yen ka bï loor. Mayol Kace, Nyan Tuic ë leec. Mayol Kace, tääu dïn ayɛn. Mayol Kace tɛ̈n, tääu dïn ayɛn. Pan Bor, panden cï Nhialic cä ku bene. Wɔ cïn atɛɛr wɔ kɔn Kolnyaŋ bï juöör wali, wɔ cïn atɛɛr wɔ baai Bor. Kan ŋɛɛr awɛi raan kuany lɔ maike, wɔ man dhal bï bɛ̈i wunda. Ku wɔ cie jiɛɛm ëmënde rut. Tɔŋ de jëla thukul nɔm pande la thun. DJ. Ka cïn kë thɔ̈ɔ̈ŋ yen. Ya, Lord Mayor, Cieŋ Machar, ca loor, National MP, Maliŋ Aliɛr, ca muɔ̈ɔ̈th, Ambassador Kony Arɔu, ca muɔ̈ɔ̈th, MPs kuɔn ke state, ca muɔ̈ɔ̈th, Paramount Chief, kën 30 ke, bäny ke goi buma, diäär kuɔn cï bɛ̈n tënë. röt thii, kɔc Kolnyaŋ kedhie, ku cak leec. Yen acï piɔ̈u miɛt arëët. Kɔn nhiac cï bɛ̈n, ë ca lueel acïn kɔc ber jam akwana. Because kɔc cï bɛ̈n gɛl bul ëbɛ̈n, bï yöök ya nɔn arëët kënë, acï raan ëbɛ̈n acï gam. Acie gäi Makur ëtök. Wäär ë luɔi ënë kënë, ee decision diɛ̈, cï raan jɔ cɔɔl yen. Buma wäär bɛ̈ɛ̈i ke bei, ake bɛ̈ɛ̈i ke bei kɛn commissioner because my mandate. Ke kɔc aa ke liääm nïïm, döŋ yïn ë looi lä, ku leec kënë, ka cï raan ya 100%, but anaŋ 55, ke ɣɛn ya yöön an, adë kë diɛn nɔŋ kɔc juëc. So 45, wäär du rɛɛc, aa luel mär ke wakɔ̈u, acan buk këpiɛth buk looi. Yen alec, my brother MP Malith Maŋuaŋ Nyɔk, ku jɔl a MP Alier, Ajaŋ Alier Jɔk, ku cak leec. Ka juëc pol baai, aya wɔ thiëëc thïn. Because wɛl alur kɔc cï, ku luel kënë ke cie yiic, can wɛl röt na looi. Na yök raan ë kääc lë ka piɔ̈u wërëëk wɛl nyin wei. Kënë awɔɔk wedhie këdït pol baai ëbɛ̈n, aye wɔɔk. Kolnyaŋ, kɔc ken stronghold ka ya Ajaŋ Alier, yï Malith Maŋuak, yï Malith Alier, ya Kɔny Arou, ka kɔc ë këden. Ku cï luel wäär akööc bï rɔt looi 2025. Yen ë kɔc aake jël akööc, bï ŋɛk cuɛɛr, acan wɔɔk ban wɛi bɛ̈n, kë cïn mandate, bï kënë wɛi kööc, ku kɔc ke yen wɔɔk kööc thïn. So wek ca leec bï wɛ̈ɛ̈tkë, wek kɔc Kolnyaŋ, wek kɔc Goi, Buma, ë ca ŋen, leaders kun abɛ̈n, ku nɔŋ kë cï raan lueel, ke cï tɔ̈, yen ke cïn ke bɛ̈n thok, wek ca ke leec, ha? Ka na nɔŋ kë lueel Ajaŋ miaau, wär Malith Maŋuak, kë duɔ̈k lueel ka nɔŋ kë cï lueel wäär aköl, because ca ŋen now, ë bɛ̈n kën commissioner den. So ya woi na de kääc wën ë keek. Kɛn abuk ke looi, an bï jam ɣɔn kɔc UNMISS. Because bï naŋ police center here. Bï ben ŋiin akënë, man wäär tɔ̈ bac acïn akuma tɔ̈ thïn ke yen kɔc jäl, ŋɛi bɛ̈n. Tëde yï Marial luel arot thii ke riɔ̈ɔ̈k ala ke yen ke yiël kɔc. But man ben naŋ akuma, abï dhil nyic ya nɔŋ kë loi rɔt, ka akuma abï dhil thiic. So CA abï dhil, assistant CA of Buma abï dhil nyic ye ŋa, ku abï dhil instructed ku bï lui kënë bäny. So kënë abï a center of the government. Yen, Twic East awërku wɔ Bor County. Kënë Duk ayuk ke dubulu. Ko wɔ nɔŋ jënë kë lɔn kueen kɔc, wɔ nɔŋ 221,000. But Duk anɔŋ 65, anɔŋ 68, ku Twic East anɔŋ 85. Mana ayuk de ke lui ke dubulu. But Twic East now anɔŋ Buma ke 34, kɔc wërku. What about Duk? Mana wɔɔk, wek kɔc buru dhoom, lakin kënë acie yiic. Ɛn bɛn cï raan lui, ɛn lui kë ba ŋen, acie kë lueel kɔc thok ëbɛ̈n aliu kënë ɛn. Even my business, aya monitor ba dhil nyic a lueel ka ba looi, ka ba dhil looi ba tääu tëde. So kɔc juëc jam kë lɔn Bor County ë kɔn bï tekic. Go lueel ka nɔŋ idea Twic, ka nɔŋ kɔc jam ë Bor, jɔŋ yen tekic a rin Bor ë keek. But we need services bï ke yen kɔc. Na tɔ̈ commissioner Athööc wäär, commissioner Bor South, commissioner Bor North. Ma ke services abï lɔ. Even commissioner ma cïn yic ba tɔ̈ tënë wäär, ka tɔ̈ baai dït. Cause Athööc is only a county. But a wɔk ake riɔ̈ɔ̈k kën wäär. So them ku bu interference bu dhil puɔl. Anything ŋɛk ke mɛnh ë cä rin ke. Na luel wok ke Bor South, ke wɔk, ku Bor North, ke nɔŋ ke mɛnhku. Na luel ku Athööc can bu services kɔ bu ke yök, bu security abï tɔ̈. Man asa man Madiŋ man mïth kɔ ke ka riääk. Can Madiŋ, most of people are approaching to Bor Town. Mïth kɔ ke ka riääk man ka na yök kɔc sijin, ka majority of mïth Bor. Because acïn akuma tɔ̈ outside. Wok ya wɔ jam, payamat kuɔn ka muk ke, kën Buma ya muk ke yeu ya cuk muk in the area. Na luk wäär cɛ wɔ wär kɔk diaspora pɛth të wäär, wɔ cï la Kolnyaŋ, kɔc tɔ̈, ke Turkana ka tɔ̈ kën kɔc diäk, but cïn kɔc tɔ̈. Ye kɔl aguŋ ŋö. Na luk wany yïdï, gak ya cuk nyuɔɔth, bï nyuɔɔth nɔm la gak ke tïŋ. Yen ke caŋ luk wany yïdï. Cïn kɔc tɔ̈ thïn, Makuac ya, cïn kɔc. Kɔc tɔ̈, luk yuak kɔc diäŋ të cär akɔ̈u. So them ku bu kë loi panda, yen bu a luɔi ku pälku segregation. Na ɣɔn cï ka bɛ̈n a luel ɛ lui, wäär, Mathiaŋ, ë geek na wok nɔŋ adhil naŋ akuma tëthiin. Yen ke caŋ ë airport, mi thar ë Baidït, ë looi ben kɔk wildlife, abï tɔ̈ thïn African Park, even compound bï looi. Even myself, ben commissioner, abï tɔ̈ temporarily. Compound diɛm, abï jɔt thïn apiu, ku time wäär kuɛny yɛn, ku bɔ̈ piu, otherwise, ë cï naŋ structures ka akuma. Yes, anyïdï, Bor diɛm bï ɣap, because cär abï Bor gɔl, kɔc Kurian man atɔ̈, a almost wa jagir. Lakin kɔc du lɛ pï, wan cï jam wan ke wa luel ke wɔ mɔ yït kuɔ. Yen na jël cai ben dït. So you will date 30 to date 5. Pe rou ku wa bï gɔl maram le bï Bor. Man a ca le kika jagir, jagir bï lɔ brown. 2 kilo can ben wɔ wala dal thïn. And we are happy also the division commander cï ben. Ë raan dhil bï nyic raan ë thäär kën kɔc röt ke ben ë tɔ̈ marɛɛr. Man na cï wɔ yen guɔ bï tɔ̈ Ajageer, kën kɔc wala boli thiäŋ, kë baai bï rɔt ɣau. Gëëth ya tɔ̈ wër, tɔ̈ Kapat cï gɔl. And the leadership, yen mu malak, kën 30 ke, cä yɔ̈ɔ̈k wɔ kuma da kuma cïn kë tɔ̈ kën yen. But themku, na cäŋ ya la liëm jaath, kënë abuk dhil them buk liëm gëëth ya, kɔc aa kɛc ke la liëm wecin ke tɔ̈ kën wɔ. Can kɛn jam ya, jam, bï kɔc la bï, yen ka bï naŋ stability. And good with Kolnyaŋ now, kek aŋuan, then yï Makuac kën anyïdï. Can mïth opposition wäär ler wɔ wan governor, almost 495 ke tɔ̈ sijini, kua mïth yïn lɛ. Even yïn atɔ̈ ke dhetem. Na la jam, ka jam ke de mïth ka wär ya jar wïc nhial. Go kï, go akɔc ke 13. Luɛl wek kɔc Twic East, go akɔc ke 17. Kɔc Duk, go akɔc ke dhoŋuan. Ku nɔŋ other counties, go akɔc ke diäk. Ku one foreigner. Man majority of mïth cï jäl, aa mïthkuɔ. Ku wɔ jam, wɔ gɛk röt yɔŋ yï ŋɛ looi, yɔŋ yï gɛi makur looi, yɔŋ pur bu mashakil kuɔ, awär sijil, ku ke dhil looi, because baai tɛɛr ku mïth. Yïn ŋoth mɛnhdu, cï göt mïth nhial diɛ̈r tënë. Yeah, that is our second amïthkuɔ. Can bï diɛ̈r bul piɛth, ŋoth ku ŋö, yen ke këda. Lakin a looking into this way, ka dï bu jam. Bä mɛn ë lɔ. Ku baai, be ku jam. Kë tɔ̈ cuɛi kë tënë, can them ca them, ba bäny ke Bor, kɔɔr yï Bor ke yï Kuɔl Manyaŋ yï Makuël Duɛɛr yï Deŋ Tiɛɛr Ayuɛn, yï leen Makuël Thiɔ̈ŋ ya luel akënë, du wëi wï ya them ku bu jam ke jɔ̈ɔ̈ny. Dïn ë nhial luel Makuac ë cä cɔt tëëu, because ɣɔn cïn wët gal thɔ̈ɔ̈r, kën wɛ̈t ke abiëëi, yen cïn kɔc bï mai, ku bï muc ke la bɛ̈ɛ̈i, ku jöŋ jɔŋ ɣɔn ë dïn acï bï cak. That was paanden, yïn lɛi paanduɔn. So, ɛn ë jam wek ke wek jam keek, na cï naŋ ku wääc, ke them ku buk dɔ̈ɔ̈r. Can paan Agaar, wäär yen ke ɣök, kɔc ke cï lɔ kör dhïn tïŋ. Ku thɛɛr kɔc walai tɔ̈, acan yen ke yen nyïïr thiaak, ku yen awɛ̈tkuɔn thiik. Lakin aye wun cïn ye kɔɔr wal, yen wël tɔ̈, wën tɔ̈, ruthiaa tɔ̈ kenë nyïïr kɛcken, bï kɔ̈kkë yok bï benefit. Kën aye yen kɔc jɔ̈ɔ̈ny, ku luel ka na nɔŋ kë wääc, ke kën atɔ̈. Yes. Kakë Kolnyaŋ, këdï cuɛi ke tɔ̈ ban cï tɔ̈ my mandate, kɛn commissioner. Man awuŋ abï dhil ŋic aluɔ̈ɔ̈ŋ, aɣet buk mai kɔ̈k. Ku nɔŋ kën clear, nɔŋ kë kën a clear tɔŋ a, ka ba ke bɛ̈ɛ̈i bei. Lakin na nɔŋ kë kën dïk, ka kaar can yen bï cïn agäth. Yes, with the MP, ca promise wäär, kɔc warɛgak cä yen governor. Yen mandate bï cuɛi, bï payam bï bɛ̈ɛ̈i bei. That, wën appointment ë jäl wäär. Lakin wɔ wën community leader ku bäny, ku jɔl a Malek. Acï bɛ̈n governor after 4 days will approach. Can bï a ŋadï, na official bï bɛ̈i. Can bï paanda bï tɔ̈ in peace. Na luel governor, luel, okay, ŋic, luel yïn commissioner, yïn ca directed, you work on that. I will do immediately. Cï bï kɔɔr other constitution. Na nɔŋ raan nɔŋ thiëëk ni aköl ma ka la, ma ka la dhiɛl la rït paandi ca nyaai kam time. But ɛn kɔɔr kë bï lɔ kën kɔc en ke my interest. So, Aliɛm tɔŋ wek, ba mat, ku buk kën looi yïn Malek, so that bï riɛɛr, bï lɔ luui thïn. Buma në Goi, ee buma në Cuɛi Keer, ee tɔ̈ within Cuɛi Keer. So, yïn Mariar Maluel, yïn buk taap aya, ka ban wäär wek ke lom. But now, yïn cï thiɔ̈k na akuma. Acie kë kɔɔr mec cak a CA ku nɔŋ kë thiin cï luth dhadu, ka kɔl yïn. Kur Deŋ Anyuɔɔr wäär, two chief acï suspended. Because ŋɛk döm la gät. Yan, yï, ku yï rolu. Chief raan yï gär raan cɔl executive chief, yen muk buma, yen ke yï gär cï man ke. But atum lɔ ba yï deputy governor gär, yï governor. Eh? Ke total interference. Kë yï nyiɛɛi yï looi kɔ̈u. Ka tɔ̈. So na nɔŋ kë tɔ̈ MCA, nɔŋ kë yï yök nɔŋ Malosa, ku yï yök ya ke bäny. Acan wek bäny ke Kolnyaŋ, ayï lueel a kë liääp baai, kë liääp baai ëbɛ̈n, bäny ke ka riëëc yen. So ba ŋiɛ̈n apiɛth, before bän jäl, ku ye wek kë ba cï juëc wek problem, kë bäny kɔ̈k, ana ba lueel a këdï ba këda. Because wek aa musulin ba ɣet wäär buma ëbɛ̈n bei, aa wek aa ke gɛ̈r, because wek aa my council. Lakin aya kë kɔɔr ba kër piɔ̈n caap ë lɔ looi, ku ca kër ba ca looi, ke cie yic. So ɛn manë, ɛn nɔŋ malumat go luui ke go biɔ̈ɔ̈k ke, especially Cuɛi Keer. Kë lɔ kënë, cïn kë tɔ̈ thïn. Wäär, na yak dhïc muɔɔr duɔ̈n nɔm, ma ke yïn thom, yïn bɛ̈n yen dhïndu, rɛ̈u ba cïn wala cam, yen ke bɛ̈n paanduɔ̈n. So kɔc Cuɛi Keer juɔ̈r aliääp, wek dhiɛl yï we tök ke we mïth tïc. Ku nɔm ba lɛ̈k wek, kɔc wäär thë tɔŋ, awër kɔc tɔ̈ man köl keek, to be honest. Man adït, kë cɔl conflict, ë ya because na yek 11, ke we luui 11 or 17. Ŋäri tök yic. Ma caka ka kuɔn, pï kuɔn yen we luk ka cï lɔ. Man ka dït ku ŋɛɛ naŋ kë thiinde. Even ë ca ŋɛn man kanitha. Is because all ë naŋ kanitha juëc. Is because kanitha töŋ cɔl ECS acï kɔc luui accommodated. Kë ŋa la jäl bï naŋ lɔ dhor cɔc. Ku nɔŋ kë yï ŋɛn, ai services kɔɔr can bï kɔc lääu. So acie man anɔŋ raan jam ɛn kɔɔr maai ŋadï, ka ŋën bï dhie ke kɔl ku comply kën akuma. Acan bï time cie dhomen ë lɔ, wïc cak leec. Ɛn man aca yöö, ca lueel wäär, kɔc bï jäl bɛ̈n, alɔ bï jäl kɔc, because ca yöö kɔc bï jäl bɛ̈n. But aca lueel daradë, an bï kɔc ɛn kënë, ke yom cän yom cuk. Ba dhil ŋiɛn të thiin ba dɔm, ma tha buma cak bɛ̈i bei ke dhetem, a kɔc cɛ. So kɔc kɔ̈k, adhie ke lui ya lobby, ku bɛ̈i ke bei ku bɛ̈i ma köör, ke bï ke bei na la këde thiin ya köör wɛ̈t kä. An cï bɛ̈n cï wala du bɛ̈n. So wɛ̈t kä, an cï cï arëët, yïn my commander Ayom Anjok, ai, ca leec. Taban, jur cɔl Gɔl. An cï dɔc tɔ̈ wën ke raan cɔl Marum al Thɔn Maŋuak. Wok ake tɔ̈ ka puɔ̈i tɔ̈ wën yen. Ka bul amaliyat, bï lɔ gup, ku atɔ̈. So yïn my colleague. Na nɔŋ kë cï Gɔl looi officially, ke yen lazim bï ke ye rac den. Na nɔŋ raan kë mɛn ya, tɔ̈ my colleague, ka jam forgive me, an cï kut ba wek bï tek yiic. Nɔŋ ë raan tɔ̈, nɔŋ kë kën en contacted, ke yen, ke ka ya luel apɛl, loku tueŋ cin. An cɔl Ayom Anjok, an raan Gal. Jam de jam ɛn, program de bɛ̈n bei de buma de Gɔl en ke luɔi. Man, wɔ ja bɛ̈n thökde. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th jäl miɛr. Kɔc dhuɔ̈k kek alɛɛc arëët, aa kɔc Ajak Guɔ̈ŋ Media, ku staff ka Ajak Guɔ̈ŋ Media. kek aa dhuɔ̈k kek alɛɛc në lon piɛth cï luɔi wɔɔk. Ee kë piɛth kënë, ku ka bï Nhialic ka kony bï a dhiai ke dɔm ka cït kakë. Ee yen kɔc bä ke dhuɔ̈k alɛɛc, bä ke mar a jak guɔ̈m cök, ee akumadɛn cï bumada bɛ̈ɛ̈i bei, bumadɛn ë cɔl Goi. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku ke wɔ ye gal. Man ye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, acie cuk bɛ̈n bei cuɛi këër ye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ee cuk naŋ bumadɛn ye jadid. Wɔ kɔc cuɛi këër, wɔ kën jäl cuɛi këër. Man ë man köölë, cuɛi këër anɔŋ yï buma kerou, anɔŋ yï cuɛi këër, man en ë tɔ̈ wën thɛɛr, ku anɔŋ yï jɔ Goi buma man cï jäl bɛ̈n bei man köölë. Ee kënë en ke wɔ cɔl mit piɔ̈ɔ̈th buma nɔŋ ŋadï kerou, cuɛi këër nɔŋ yï buma kerou. Ku ka läŋ buk tɔŋ akumadɛn ë Jɔŋlei, bï dhiac ke bï payam bei, payamdɛn ë cuɛi këër, ku buma kɔ̈k abï bɛ̈n bei, bï ke lɔ bɛ̈ɛ̈i bei adë bï mat kënë gɔl ku cuɛi këër. Manë ke ya nhiaar kënë cï këde looi rɔɔk, ku rɔt looi kë cït kënë. Cï man acan ë lueel akuma Jɔŋlei, ee wɔ luöi këpiɛth. Paan ë cɔl Gɔl akën kan naŋ kɔɔrden of its own, cï kan aa këde ëtök aliu. Wɔ ye lɔ tɔ̈ wan kɔc kɔ̈k, ku lɔ tɔ̈ wan kɔc kɔ̈k. Man kööl cï bumada bɛ̈n bei, ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Can ë ke kën ku kan yöö, cuk jäl yöö man köölë. Kɔc ke kuany cök, mïth ke gal ke kuany cök, adhuɔ̈k kek alɛɛc. Ku alec mïth ke gal, cï ke cin juaar wäär, bï celebration bï looi. Mïth tɔ̈ America, mïth tɔ̈ Australia, mïth tɔ̈ Canada, ka tɔ̈ Juba, ka tɔ̈ East Africa ëbɛ̈n, ka tɔ̈ Bor, ja ka tɔ̈ baai paan ë Goi, paan ë Gɔl. Aca ke dhuɔ̈k alɛɛc ke lon piɛth cï looi, ke duɔ̈n ë dik. Ku wek ye gal, jälkë kakuɔn a looi cï man ë kërë cï wek ke buma looi, ee kë piɛth kë ca looi alɛɛc dït awai. Yen an cï bï jam arëët, abï kɔ̈ɔ̈c yen, ke an dhiai ke an ë jam ku luɛl, wɔ dhiai ke wɔ ye kɔc ke cuɛi këër, wɔ bï a kɔc ke cuɛi këër, le bumada, le payamda bɛ̈n bei. Ku wɔ cï naŋ buma ke wɔ ye juɔ̈r abic, wɔ nɔŋ cuɛi këër, wɔ nɔŋ Goi. Kënë alɛɛc diɛ̈ wɔ. Wek mïth ke gal, aca ke dhuɔ̈k alɛɛc kɔc ke juëër kënë ëbɛ̈n, kɔc mïth ke gal mɛ cut yï ku rɛɛc keek, ke kɔc ŋuan, ku cut yï ku rɛɛc keek, ku jɔl aa kɔc ë röt thii, mɛ Bol Many Col keek, aca ke dhuɔ̈k alɛɛc lon piɛth cï looi. Yen cakë röt riɛr, ku ba mucakël ke paan ë Gɔl ba ka dhɛ̈i ke ya ke kuany cï waya, bï baai bï lɔ tueŋ, kë kɔɔr ë development ke kɔɔr. Yen, wek aca ke dhuɔ̈k alɛɛc arëët. An bï kɔ̈ɔ̈c yen, ku wek aca ke muɔ̈th rin lɔ wun wäär ku jɔŋdït lɔ jik. Ee yen, ë raan bï jam en ë raan cɔl John Cuti Gurɛc, an ke bɛ̈ny Gɔl community. Gɔl tɔ̈ bɛ̈n en, agut Gɔl tɔ̈ ɣer, an ke muthul keek. Fa kë jam ɛn, ee kë piɛth në cï kɔc tïŋ piny nɔm ëbɛ̈n, kë Gɔl looi celebration de, në bumaden cï bɛ̈n bei. Yen ka looi wɔ ke cɔl jam akër, bï wɔ kɔc leec. Fa lɛcdiɛ̈ abä gɔl mïth ke gal. Mïth ke gal kë piɛth cï looi, alɛc kek arëët, kɔc cï ke kɔc kënë muthulken, cï man ë na liu kɔ̈u, ka ca kek lëu de luɔi. So alɛc kek arëët, bɛ̈ny ke röt thii ke gal, ŋɛ̈r Bol Mac kek alɛc kek, alec Acäŋ Ayol tɔ̈ America, ke muk gal tɔ̈ America kedhie, ca lec arëët. Ɛn ya, alec mïth ke gal, në ɣɔn ken yiic, kɔc tɔ̈ Nimule, ku kɔc tɔ̈ Bor, ku kɔc tɔ̈ Goi, ku kɔc kɔ̈k tɔ̈ East Africa, cï kɔc tɔ̈ Nairobi ku jɔl a Uganda. Na la lɛc la dhiɛɛt thok, ka lec nyïïr akëckuɔ, rɛ̈k kuɔn ke gal. Akɔc arëët kënë wär mɛthken ë luɛɛi nyak ku toc, akën la kɔc ë bɛ̈ɛ̈iken yiic, alec Atɔŋ Cueek, Cueek Mac, Kënë nyïïrke, kɔc cie ke kɔc arëët. Akɔc cïn wɔɔk, kë yuk lueel ëbɛ̈n aye ke bɛ̈n thïn, we cuk ke leec cä Nhialic bï ya tɔ̈ kënë week, ku bä dhiëëu wek kääc wën ë kɔckuɔn ë paanduɔn. Wä leec akeny yuöör ë kɔc arëët, acuk jam ke ka piŋ wɔɔk, ku le bɛ̈n. Anyicku ŋɛɛn nɔŋ ka ke looi ke paande, ku na cuk cööt ke wei la bɛ̈n bä wɔ bï kuɔny, man acï wɔ we leec, ku cä lɔ bï Nhialic wek aa jɔu, wek aa miɔɔc. Ku nyïïr kɔ̈k ë gal, yï nyan Mayan Akoba, yï wën Mayan Akoba, akën kɔn bɛ̈n, akën ke tïŋ en, ɣɔn cï ke kënë piŋ, ke kër paanden, abï bɛ̈n, we cuk ke leec arëët, we kuöc ke gup, but we ca keek leec të tɔ̈u we thïn. Anhiaar bä kɔ̈ɔ̈c waya wën galkuɔn, gɔl ë këda wedhie, we cuk ke leec. Ku mɛnhde de gal tɔ̈u tëtï, we cuk keek leec arëët. Ku dhiëëu wɔ leec ku wek aya në thuɔ̱ɔ̱ŋkuɔ. Anɔŋ kamaan kuɔn cï ke cin tääu në këdan yiic, alec ke arëët, röör ku nyïïn, we cuk keek leec, kɔc cï wek kɔc wën wɔɔk. We leec keek aya, we mɛ̈ɛ̈thkuɔ, në kɔc cï määth kënë wɔɔk, në ka loi keek ëbɛ̈n, ku acäm cie wɔ cath, ku ka loi keek ëbɛ̈n, agut cï në luɔi de celebration, acie ke cin tääu, man we cuk keek leec, Captain, raan ë cɔl Ciëër Rɛɛc, ee yen, yïn cuk leec, yïn Ciëër Rɛɛc, ya thɔɔc, yïn cuk leec arëët, shukran. Ee nɛ̈ɛ̈rda, ee nɛ̈ɛ̈rda, ee nɛ̈ɛ̈r Bol Mac, ku ke nɛ̈ɛ̈rda ke wɔ ye gal wɔdhie. Atïŋ acuk leec arëët, can kɔc cïn kɔc kën wɔɔk, na ye raan de wäär, ke ka lueel ke yöŋ yan lɔ kɔc ku ke kër gal. Wäär cïn piŋ ke kër paan nyanken, acïn bï bɛ̈n thïn, yïn cuk leec arëët, cal Nhialic atɔ̈ kën yïn. Wɔ leec aya, Honorable Maleng Aliɛɛr, we MPs kedhie, cï ke cin tääu, cï ke thook tääu ë lon ë këdan yiic, bï gɔl, bï nɔŋ riɛɛtde ë kööl cït ë köölë, man we cuk keek leec, ku jɔl a kon Kelei, ku DR kon Ater, we cuk keek leec arëët, we cï kɔ̈ɔ̈c, aye luel akööl nɔŋ këdun nuan yïn, ku ye raan ye bɛ̈n bï neem, ke yen ke raan ya raan duk ke kën, we cuk keek leec arëët, cal bï Nhialic tɔ̈ kën week, bä dhiëëu we tɔ̈ wën wɔɔk. Buk dhiëëu wɔ jɔk ë lɛɛc de kɔc kɔ̈k, ku ë lec keek aya, we kɔc ë Bumɛth, Buma de Cuɛi Kiir, we cï tɔ̈ wën wɔ, wɔ thek wɔ ye kuat, wɔ ke rɛ̈ɛ̈r ëtök, wäär jiɛɛm wɔ, wɔ kɔɔr Bumada, acïn kërɛɛc cä lueel, ku wac nhiaar ke yic ku alɛɛc ke. So raan ë mit piɔ̈u në bɛ̈n ë këda yic, alec ku aya, ku wɔ dhiëëu wɔ ye kuan tök, wɔ ye jiëër ɛn, ku wɔ rɛ̈ɛ̈r, acï, wɔ ke cï jiël tɔŋ, wɔ ke nyic rëër, wɔ nyic ku wɔ dhiëëu wɔ tɔ̈ wën week. Wɔ lec kɔ̈k Anuɛt area, mïth ku Nyaraai, akɔc kën wɔk arëët, awɔ kuɔny, kën 30 kën kedhie, ku cal abï Nhialic bï tɔ̈ kën week. Wɔ lec kɔ̈k ke gak Buma, kɔ̈k gak Buma, akɔc acie kaar ku bɛth, cie kaar acan ya döl, ye nyan ë gal, acie yen. Lakin ke gak Buma ëbɛ̈n, nɔŋ ë jïïr, nɔŋ ë abaŋ, akɔc kën wɔɔk, wec kɔc wën wɔɔk. Ayak nhiaar acan bï gɔl bï nɔŋ Buma de. Ku ka nhiaar ke bï Kolnyaŋ ku rɔt juaar, acie bï gɔl ëtök, anhiaar ku ya bï nɔŋ Buma kɔ̈k bɔ̈ bei. We cuk keek leec. Wɔ leec kɔc Pariak, kɔc Pariak Buma, mïth ku Kurooi, mïth ku Malual, acuk keek leec, jɔl a Pariak nïïm tɔ̈ në Pariak, we cuk keek leec arëët. Cal abï Nhialic atɔ̈ kën we, we cï kɔc wën wɔɔk ka juëc yiic, wɔ ŋoth ku bä dhiëc we tɔ̈ wën wɔɔk. Wɔ dhiëc wɔ tɔ̈ wën wek aya, ca raan yï woi kɔ̈u, yï woi kɔ̈u aya, yen ke ya raandu. We cuk keek leec arëët. Wɔ leec Kolnyaŋ Buma, yen ë Guala, kɔn ku leec arëët. Can Guala, yen ke gɔl, ku gɔl yen ke Guala. Pa we lec ke, we wɛ̈t ke Gualɛi. Ku Kathas Sultan Ali Ralueŋ, yïn cuk leec arëët, can bɛ̈ndun cïn bɛ̈n, wën kɔckun ke cï bɛ̈n kën yïn, we cuk keek leec arëët. Yïn cï kɔc wën wɔ, ku ka ŋɔ̈ɔ̈thku, wɔ bï dhiëc wɔ tɔ̈u ya. Gɔl acïn raan nɔŋ mïcïla kën yen. Wɔ cïn mïcïla wan Cuɛi Kiir, wɔ cïn mïcïla wan Kolnyaŋ, wɔ cïn mïcïla wan Gam, wɔ cïn mïcïla wan Pariak. Wala nɔŋ mïcïla wan Anuɛt Administrative Area. Ku ayuk ŋɔ̈ɔ̈th, ku wɔ bï tɔ̈u ya. Bɛ̈n cie we bɛ̈n acan buɔk bï kɔc wën wɔɔk, acie wɔ we leec. Wɔ lec aya në bäny ke wuɔ̈r kɔ̈k cï bɛ̈n, kɔc cï bɛ̈n ke kɔ̈k Anyidi payam, kɔc cï bɛ̈n ke kɔ̈k Makuac payam, kɔc cï bɛ̈n ke kɔ̈k Baidït payam, kɔc cï bɛ̈n ke kɔ̈k Jalle payam. Khasatan General Biar Jau Jau, yïn cuk leec arëët, yïn cï kɔc wën wɔɔk, we cï bɛ̈n, ku yen ka ye nyuɔɔth, we nhiaar gɔl, gɔl ë paanduɔn, man we cuk keek leec. Na lɔku juak, ku wɔ leec akuma de payam, ŋɛ̈ɛ̈r Sultan Col Aliɛɛr, ku ya Col Anai ënɔ wɔɔk. Yïn cuk leec, yïn cï kɔc wën wɔ, wäär jiɛɛm wɔ, wɔ kɔɔr bumada. Ayak bɛ̈ɛ̈r, ayak luel yen, akuma yen ke ye yen kɔc, la kaar këduɔ̈n. Wäär cïn akuma la nyic, ku wɔ nɔŋ yic da guɔ korku, acï bï yen wɔɔk cï kë cie we gam. Ku na kën ke ye gam wäär, ka cï rɔt lëu, man we cuk keek leec. Yïn cuk leec, jal abï Nhialic atɔ̈ kënë week. Wɔ leec akuma de county, Honorable Gai Makur, Commissioner of Bor County, yïn cuk leec arëët. Jal abï Nhialic atɔ̈ kënë yïn, kënë töŋ kakun, cakë kuɔny wɔɔk ke wɔ ye gal. Wɔ cï dɔc tɔ̈ tëdïïtë, ku wun kɔɔr wɔ yen acie wɔ liu akuma yic, wɔ ke tɔ̈ akuma yic. Lakin kë wɔ ye gal, wɔ kën kɔn nɔŋ area dan bï wɔ rëër wɔ pɛ̈i. Ku gɔl de history, kë gɔl yen ke cak ke alath ke kedhie, alam ke jɔl abï, ai wɔɔk wɔ ye gal. Lueel raan cɔl Gäräŋ Dhiu, cï kë nyic wei yen. Ku tɔ̈ɔ̈ku, na wäär acï kɔc cuk da taar, ku cï paan Bor cï nhiaar ëbɛ̈n, ku ka ca nhiaar kïn commissioner, cï wɔ ye leec arëët. Can ca yen wɔɔk cï man cïn lieu thok ke köölë, cï wɔ ye dhuɔl lɛc arëët. Cä lɔ bï Nhialic bï ya tɔ̈ kënë yïn, ku yïn bï kɔ̈k dhiɛc ke looi keek, cï man kɔ̈k kɔ̈k naŋ kaken kɔɔr keek abä dhiɛc ke kuɔny ke keek. Man yïn cuk leec arëët. Wɔ leec aya paramount chief, cuk leec, can paramount chief ë kɔc kën wɔɔk, ku wɔ ye gal, can wɔɔk kɔ̈kke, man yïn cuk leec arëët, wëlkun ë cakë lueel, ku buk nyin tiit ku wɔ ye gal, ku wɔ wɔi Bor, man we cuk keek leec arëët. Ku jɔl a 30 cï bɛ̈n kedhie, kun cï bɛ̈n ke yï, acuk keek leec. Yen buk lɔ, ku wɔ leec akuma de Jonglei, ŋɛ̈ɛ̈r Honorable Governor Majuk Biɛl Turuk, yïn cuk leec arëët, ŋɔ̈th ku wäär bä tɔ̈ wën wɔ kënë, na cï kak akuma cï jɔr, yïn cuk leec arëët. Yïn cï kɔc wën wɔ, ku kënë bɛ̈n success nɔŋ yïn. Wɔ leec wɔ yïn, yïn cï wɔ nïm bï määr në history, kë piɛth ca kuɔny wɔɔk. Man en ka ya lɛcda ke kënë. Na lɔku bɛ̈n, ke bän jam thïn, kë thïn koor, ee jur ë cɔl gɔl. Wɔ gal. Anɔŋ kɔc kɔ̈k jam luel gal, abɔ̈ bï ke tɔk yen bï ke bï. Nɔŋ kɔc wok kën yen ë lueth kën yïn raan ye piŋ ë lueth. Wɔ idara, cï man wäär bï Cuɛi Kër bei në Kolnyaŋ. Cï man wäär bï Gak bei në Kolnyaŋ, cï man wäär bï Paria bei në Kolnyaŋ, ku ye bɛ bɛ̈n bei në Kolnyaŋ, ë Cuɛi Këric. Ku Cuɛi Kër abï bumɛth kɔ̈k abï bɛ bɛ̈n bï, aŋoth ku ya, ku Kolnyaŋ abï dït, abï ya county, ku payam ɣɛt kɔ̈k abï röt gɔl. So, acïn ë lueth kënë nɔŋ raan ye lueel, wɔ nyic cieŋ arëët, wɔ cï ŋɔt kɔ̈k Cuɛi Kër, cï raan nɔŋ micila, cï raan nɔŋ aŋam kënë gal. Man ë kënë aliu nɔŋ wɔɔk. Wɔ nhiaarku, ba ya bɛ̈n, ee buma duɔn, ee buma de Cuɛi Kër, ee buma de kɔc Kolnyaŋ, ee këduɔn wedhie, ayuk lueel wɔ gɔl wɔ ka ye näär de wuɔr, wɔ ka ye center duɔn, lazim ba ya bɛ̈n, atɔ̈ ya, man ë we cuk keek leec arëët. Wɔ lɛcda adït arëët, ya, ënɔŋ kɔc dïïr kuɔ tɔ̈ baai, 30 kuɔ, aa kɔ̈ɔ̈c arëët, ŋɛ̈r Mariar Maluil ke, ku tɔ̈ Macar, ku aŋen Noon, ku Alir Mayan, ku jɔl a Gäi Kelei, ku kɔc dït tɔ̈ baai kedhie, aa kɔ̈ɔ̈c, ku buluken, aa kɔ̈ɔ̈c arëët. Lon piɛth cï looi, ajuɛɛr wäär cï juiir, bul cï diëër, kën kɔc cï diɛɛr bul kën ke, agut ë diäär ke gal, cï nuan arëët, we cuk keek leec arëët, we diäär, we cï kɔ̈ɔ̈c arëët, we cï kak bɛ̈i kuɔn waan, we cï kën aca bï looi, ku ee thiɛɛc aca looi arëët. Ee nyuɔɔth, we nhiaar buma duɔn, buma duɔn ka, ee bɛ̈i, ee këduɔn. Lɔ̈mkë bä juiir, buma acie bï waan, acie bï looi ku cï juiir, juɛɛrkë, ee këduɔn. Ku bï kɔc kɔ̈k bï nyiin adë week, wek ee kɔɔr këduɔn, ku ke këduɔn. ku abï kɔc aa tïŋ. Man acïn dït bï wɔ la thïn, wek ca keek leec, Nhialic abï ya tɔ̈ kënë week, ku kɔ̈k aa jak guɔ̈ŋ aa lɛc keek, kënë media kɔ̈k cï bɛ̈n, aa lɛc keek arëët, ajuɛɛr piɛth. Piny nɔm ëbɛ̈n, ka juëc ke looi ke ɣɔn ë 30 ɣɔn tueŋ ɣɔn cïn en kakë media ke tɔ̈, kɔ̈k amäär ëmën acï tɔ̈. Ëbɛ̈n ku tem nɔm ëmën aka bɔ̈ history ka bɛ̈n ku tïŋ jɔk ayɔ̈ɔ̈m. Ku kɔc juëc kɔ̈k wäär cï lɔ 30 tueŋ, nɔŋ yï Akor Nhial, yï Jöŋ Nhial, yï Gɛrɛŋ Dhiu, ayï Gɛrɛŋ Dhiu ë la yöm man ke bɛ̈n ke history. Ku kɔc juëc kɔ̈k ala tem wei, wek ca ke leec. Shukran.